thinlung lei kong deuh kan ruahṭi hna lai. A hleice in a ngan dammi lungthin kan ngeih lo ahcun zeitluk in dah kan nun ah ṭihnung a si zia, thlarau lei nun ṭhan ah a kan don zia kha Pathian bia in kan ruahṭi hna lai. Lungthin kong deuh kan cawnṭi hna lai. Taksa kong hi nan theih lengmang ko lai ka zumh. Cun khamnak siseh, thlarau thlarau timi thlarau kong zong cu nan theih lengmang lai. Nain thinlung kong hi a kan cawnpiaktu Lai holh in Lai holh in thawngṭha chimmi lakah thinlung kong hi a tlawm ngai. Thinlung kong siseh, cun vanram kong siseh, cun chawva le hmannak kong siseh, an kan cawnpiakmi hi a tlawm ngai. Le mah ca tuzan hi thinlung kong kan ruah ti hna lai maw? Sermon pungsan in ka kal lai lo. Hmun tampi ah Bible kan kau lai, kan rel ṭi lai. Cun thinlung kong he pehtlaih in Pathian nih ralring a kan pekmi pawl kanmah leikap in zeitluk in ralring kan i herh zia le a ngandammi lungthin zeitin kan ngeih khawh lai timi kan ruah ṭi lai. Cun a ngandammi thinlung kan nei lo ahcun zeitluk in dah ṭihnung a si zia pawl zong khi kan ruah ṭi hna lai maw? Bible nan rak ken a si ahcun Johan kuat thumnak a ngan a ngan pakhat lawng um i te Johan kuat thumnak cu a ngan pakhat relnak pahnih na von ka zohpi lai maw? Johan kuat thumnak a ngan pakhat relnak pahnih cun hmun dangdang zongah kan kan in rel piak ṭhan te lai. A hmumi vialte nih von rel ti usih te an hmuh cio ahcun. Ka dawtmi ka hawi, ngandam tein khua na sak i zeizong vialte na caah rem tein a um nakhnga thla kan campiak. Thlarau lei ah siarem in khua na sa ti kha ka hngal. Thlarau lei ah siarem tein khua na sak. Thlarau lei ah Pathian duhning tein biatak chungah na nung i Thiang Thlarau lamhruai ning tein na nung i Pathian duhning tein na rak na nung tiah ka theih caah ka hngalh caah hin ka lawm. Bawipa zong ka thangṭhat ti. Mah hlan deuh i chimmi cu ka dawtmi ka hawi ka unau ti hi bia hi zumtu ca i a chimmi a si. Biakam thar nan rel tikah zumlotu ca i a chimmi bia maw si? A mi fana a piangtharmi cia ca i a chimmi bia maw si timi thleidan zia thiamnak dingah hmailei Bible nan rel tikah ruahnak van cheu ta lai. Zumlotu ca i a chimmi bia zong a um ve. Cu ve bantukin zumtu Pathian fa taktak Khrih thlarau a nei cangmi hna ca i a chimmi bia zong a um. Tahchunhnak mu, Khrihfabu sin ah tiin bia a chim ahcun khakha thlarau a nei ciami ca i chimmi si. Na unau tiin a chim ahcun thlarau a nei ciami Pathian fale ca i chimmi si. A mithian hna ti a chim ahcun thlarau a nei ciami Pathian fale ca a si. Cun Pathian fale a ti ahcun thlarau nei ciami pawl a si. Cun ka hawi, ka unau, ka daw timi biafang pawl chim ahcun thlarau nei ciami hna ca i chimmi a si. Atu zong thlarau a nei cangmi Pathian fa taktak a si cangmi ca i a chimmi bia a si. Zei bia dah a chim? Pathian fa Jesuh thlarau a nei cang, Thiang Thlarau a co cangmi, a piangtharmi hna nih hin zei bantuk lungput ah an nei khawh rih i timi ralring a peknak a si. Hi va chim ṭhan lai maw? Thlarau neih loin Khrihfa biaknak chungah um khawh a si. Phundang chim ahcun Laimi paoh hi kan piangthar thluh lo timi cu nan theih ko cu. Ai pum lengmangmi Laimi paohpaoh nih Jesuh thlarau kan nei hlei lo. Cun zeitluk in na hmurka in ka piangthar cang na ti zongah Jesuh na nei lo ahcun Pathian fa taktak na si rih lo. Jesuh na nei lo ahcun a piangthar taktakmi Pathian fa na si rih lo. A hmin hi cu Khrihfa na si lai. Pathian fa taktak na si le si lo cu na hmurka in na chimmi bia a si lo. Na chungah Jesuh na nei maw nei lo timi hi a si. Jesuh a nei lomi cu, Jesuh thlarau a nei lomi cu, Khrih thlarau a nei lomi cu Khrih ta an si lo a ti. Cun hmunkhat ah chimmi cu Pathian nih zungzal nunnak a kan pek a ti. Johan kuat khat a si. An ngan panga relnak 11 12 ah. Cu zungzal nunnak cu a fapa chungah a um a ti. Cucaah fapa a neimi paoh cu Pathian fapa a neimi paoh cu zungzal nunnak an nei. Pathian fapa a nei lomi cu zungzal nunnak an nei lo te. A bia kha a fiang tuk. Zei version na zoh zongah kha sullam ning kha si. Jesuh a zummi paohpaoh a ti lo. Jesuh a neimi a ti. Fapa a neimi cu zungzal nunnak an nei ti. Fapa a nei lomi cu zungzal nunnak an nei lo. Mah ca Jesuh Khrih hi neih khawh a si. Hallelujah. A takin neih seh ti Pathian in a kan duhsak piakmi si. Jesuh na nei lo ahcun zeitluk in biakinn na kal len zongah khin thla na cam len zongah Pathian fa ka si na ti len zongah Pathian mithmuh ah Pathian fa taktak na si lo. Chunglei ah Thiang Thlarau na nei lo caah khan Pathian bia a nungmi Pathian biatak hi cohlan khawhnak zong na nei fawn lo. Atu ka chimmi hi tuzat a rami ca lawng si lo maw zapi huap caah ka chimmi si tiah na thinlung chungah van ka fian piak ko. Cuti lo ahcun ziah siapa hi tluk in Bawipa dawtnak ka theih i thlarau ṭhawnnak zong ka tek cang ko i ziah na ka ti hnawh lengmang ko na ka ti sual lai. Nangmah ca lawng kan timi si lo. Kan dihlak Lai holh a theihmi vialte caah ka chimmi a si. A ruang cu Laimi cheukhat cu Khrih thlarau neih ṭung loin amah le amah ka piangthar cang tiah ai ruahmi Laimi kan tam cu. Piangthar taktak ṭung loin a piangtharmi bantuk tein ai umter. Khakha ṭihnung takmi mah le mah hlennak a si. Biatak pemh ṭung loin biatak a pemh taktakmi bantuk tein i umter. Nang na piangthar si ahcun kan lawmhpi ko. Yes, a ṭha tuk zungzal nunnak na nei cang. Jesuh na nei cang ca a lawmh phu taktakmi si. Kham na ngam na nei cang ca kan i lawmhpi tuk ko nain khamh kan si hnu ah next step a ra. Biatak chungah thukpi in khuasak i nikhat nu nikhat thlarau le nun ṭhang cuahmah dingah Bawipa nih a kan duhsak piak. Biatak i pemh chinchin dingah kan theih lomi Pathian bia theih chap dingah Pathian in a kan duhsak piak. Sihmanhsehlaw cheukhat cu biatak duh ṭung loin biatak a duhmi bantuk tein aa umtermi te hi ṭihnung deuhmi si. Hansawng kan ti lai cu i titer. Lenglei von zoh ahcun ya biakinn ah na ra pah lengmang fawn zarhchil le nai pum fawn. Pathian lei zong hi na von kal hlan pah tikah von zoh ahcun um anih cu Pathian bia biatak a duh ngai bantukin na lo von lo nain nain chunglei nun taktak ah khin Pathian bia biatak tan tung loin biatak duh taktak tung loin a duhmi bantuk tein khan nangmah le nangmah i hlen i midang zong i hlen in na um sual lai hi a phan um taktak mi a si. Cu bantuk minung hna mah le mah i hlenmi pawl i titirmi minung hna pawl zeidah a cang nan theih maw? Chunglei lungzawtnak a chuah cu. Ṭihnung takmi lungthin zawtnak. Taksa zawtnak nakin lungzawtnak hi ṭihnung deuh. Tunai kan rel piakmi ah ka dawtmi ka hawi a ti. Ka dawtmi ka hawi timi cu Pathian fale ca i chimmi a si. Jesuh thlarau nei cang, a piangthar bakmi zungzal nunnak nei cangmi thlarau nei cangmi hna ca i chimmi a si. A timi cu ngandam tein khua na sak i zeizong vialte na caah rem tein a um nakhnga thla kan campiak a ti. Lai Bible ah Lai holh ahcun ngandam tein khua na sa tiah a kan lehpiak. Version dang deuh kan zoh tikah ka zawn ah na thinlung a damnak thawngin zeizong vialte thluachuah na co chin lai tiah na lungthin damnak lei tu ah version dang ahcun your soul sei na lo kaung sa dih a tai lungthin ngandamnak kong kha chim deuhmi a si. Taksa ngandamnak zong a tel chih mu. Taksa ngandam a herh bantukin lungthin zong dam ve dingah thinlung ngandam ve dingah cuticun taksa he thinlung he a ngandamnak thawngin khan zeizong vialte na caah rem tein a um te lai tinak si. Thlarau lei ah siarem tein khua na sak khawh lai ti si. Cu nih a langmi cu na lungthin a dam ti lo ahcun na lungthin a zaw cang ahcun thlarau lei na kal hlan kho ti lo tinak si. Zeizong vialte Pathian in an tinhpiakmi a lam kip in na ṭhancho kho ti lai lo ti a fian ko. Taksa ngandam hi a biapi tuk. ve ko. Sihmanhsehlaw taksa ngandam nakin lungthin ngandam hi taksa damnak in a biapi deuh. Cheukhat minung cu nan taksa cu a dam ko nain na lungthin a zaw hi khuaruahhar ngaihchia taktak si. Taksa zawtnak in thinlung zaw hi ṭihnung deuhmi a si. Taksa zawtmi minung nakin lungthin a zawmi nih mi lung a kan fahter cu. Lungthin zawtnak ruangah pakhat le pakhat an i ṭhua. Lungthin fahnak, lungthin thinlung a dam lo caah pei pakhat le pakhat an i vuak, pakhat le pakhat an i kap. Cucu thinlung a dam lo ruangah a si cu, lungfahnak ruangah a si cu. Cun nan theih lengmang mi depression zawtnak, lung zawtnak pawl zong cu thinlung lei ai pehtlai mi si. Thinlung a dam lo ruangah, a lungthin a zaw ruangah pe anmah le anmah an i thatnak si. Atu Kawlrampi ah Kawl ralkap hruaitu cem nih hi bantuk in mipi tam tak harnak a peknak a ruang zong cu a lungthin a dam lo caah a si cu. Hawi ngeihmi lungthin a nei lo ruangah maw mah zawn lawng ruahnak thinlung a zaw ruangah a si. Sibawi pawl nih research an tuahmi an chimmi cu atu ah hin te zawtnak na nei hoi te ko seh maw, atu zawtnak na nei nain nai check lo tikah na zawtnak hi zeidah a si timi hi na theih lo. Na von i piah i na na thisen na thisen na an von i check tikah sibawipa nih e cu zawtnak na nei tiah khan proof a von chim ahcun ti na von theih bak ah na zawtmi zawtnak nakin 20% kha a zual chin te. Na theih le cangka in na theihmi ning khin na zawtnak ah an fahter chin ti. Aman lungthin ruangah ti bia si. Thinlung hi ṭhawnnak a pek a mak tuk ve. Lai lei lai lei silo Kawlram ah te ko seh, atu hi ka US ram zong a si ko, cheukhat si an tong. Si an tong i theihfiannak ding caah Phakan Maishu lei i sui a cawmi hna si a tawngmi pawl nan theih ko lai. An ruh te lawng a tang ca an der tuk, rian tuan khawh ti lo, thazaang an nei ti lo. Cu tluk in thazaang ngei ti lomi pader te pafa te pawl nih hin si an von tong i si an zuk maw silo le anmah le anmah an chut maw, drug mui siwa an von tong bak ah sitha kha rian tuan ciammam i chu nitlak pathawngpi bantuk in rian a tuan bak ko. A tuan a tuan a tuan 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 i zale san von phan tikah sitha kha a von sor tikah a tuan kho ṭhan ti lo. Khakha a taktak ah reality ah a sining khan thazaangpi power pi a pek kha si lo. A sining lungthawhnak ding caah a thinlung le a thluak ah rian a ṭuan i a sinin a lungthin kha khi lungthawhnak a pek tikah a lungthin a ṭhawng tuk tikah ka ṭuan khawh tiah khan cuticun a rak cang cu. Pa pawl an theih deuh ko lai, zu din bal min an si ahcun zu kan rit lio caan ah cu kan ṭhawng khun phun ah khan kan mal kan kan i ruah cu si lo maw? Kan ṭhawng khawh ve ning cu zu kan hei rit ahcun zuri zu tha von dih le cangka cun kan uai ṭhan ko cu. Khikhi ṭhawnnak um lomi bia kha vung tiah thazaang a rak chuak kha si lem lo. Lungthin ning khan ṭhawnnak a pek ka ti duhnak kha si. Na von fian ko lai ka zumh ko. Na lungthin in na nunnak kha an in uk cu. Lungthin hi a biapi tuk. Pathian nih zungzal nunnak a kan pek. Cu zungzal nunnak cu a Fapa Jesuh Khrih thawng in si. Jesuh kan caah a thi. Vailam cungah a thisen thawng a luangmi a thisen thawng kan sualnak vialte ngaihthiam kan si. Pathian kan sualnak vialte kan ngaihthiam dih. Jesuh thihnak in ni thum hnu a tho ṭhan. Pathian orhlei kam ah ṭhu. Cucu a zummi paohpaoh cu zungzal nunnak a lak in a kan pek i a Fapa Jesuh Khrih Thlarau kha kan chungah a rak lut. Kan chung bak ah Jesuh Thlarau Thiang Thlarau Pa Pathian Thlarau a rak lut. Sihmanhsehlaw a zumh duh lomi cu hell an tla ko lai. Tunai ka chimmi mah zungzal nunnak Jesuh Khrih na zumh lai maw, zumh lai lo maw timi zong cu thinlung tu thimnak ai thawkmi si cu. Kawlram ah kum chiar in ka va tlun i COVID hlan vialte kha ka va tlun thawngṭha ka chim ve ko na ka miphun hna sinah Shan ram ah Kawlkar ah Rangoon ah Mandalay ah tin Bawipa nih innka ka onnak te tiah thawngṭha ka chim i motor ka cinnak zongah taxi ka cinnak zongah Kawl pop ka hmuhmi pawl an luat bal lo. Bia le lam ka kawl i thawngṭha chim khawhnak ding ca caan caan a el hna zong ka el. Anmah nakin bia chim ka thiam deuh sila cheukhat bia chim an thiam tuk lo te a ngai tak ngai piak i donghnak ah Saya li saya li kan ti le na chimmi nan na Jesuh kong cu ah hmaan ngai ṭha tuk ko nain ti. Zeitluk in khamnak thawngṭha ka chimh len zongah cheukhat Kawl pawl nih an kan an kan cohlan piak duh lo Jesuh hi. Cile Jesuh hi a zum maw zum lo timi duhthimnak kha khoika ai thawk lungthin ṭhiamṭhiam si cu. Lungthin in ai thawkmi a si. Mah caah na lungthin a ngandamnak thawngin zeizong vialte kha thluachuah na co lai tiah na thlarau lei zongah khan siarem te khua na sa khawh lai te. Na thlarau ca i Jesuh na zum lai maw zum lai lo timi duhthimnak kha na lungthin si cu. An pekmi zungzal nunnak Pathian in an khamhmi kha na cohlan maw cohlan lai lo timi kha na lungthin in pei ai thok cu. Cu na lungthin cu a zaw cang ahcun na nunnak hi a ṭhang kho ti lai lo. Zeizong vialte Pathian in dam dingah, ṭhancho dingah a kan duhsak piak. Zeizong vialte a lamkip in ṭhang seh tiin a kan duhsak piak. A lamkip in ka ti maw? Kap khat lawng kan ti lo. A lamkip in Bible chungah kan lu simi Khrih lei ah a lamkip in ṭhan dingah Pathian in a kan duhsak piak. Okay, na von theihfiannak ding caah a lamkip timi cu vawlei lei bawlung chuihnak lei zongah kan ṭhang lai, sport lei zongah kan ṭhang lai ti lei khai bawlung chuih le sport kong kan chimmi si lo. A lamkip timi cu thlarau lei ah khan tahchunhnak ah na von fiannak dingah cheukhat cu thlacam hi an ṭhawng nain Bible rel nun an nei hoi lo. Cheukhat cu Bible an cawn a cawn kho tuk Bible study a tuah kho tuk Bible a rel ngai a thei ngai ve sihmanhsehlaw cu pa kha thlarau he hawikomhnak nun a ngei hoi lo. Phundang ka chim ahcun Thiang Thlarau rianṭuannak a fian lo. Bible knowledge cu a nei bak. Cu pa kha thangṭhatnak nun a pemh lo. Thangṭhatnak lei ah a tha a der bak. Cheukhat cu thangṭhat lei an tui tuk ko. Hallelujah an ti, thlarau hawikomnak an ti, kha lei kap ahcun an ṭhawng tuk nain ka lei ah misifa bawmhnak le mission rianṭuannak lei ah an der ṭhanmi an tam ve. A lamkip in ṭhan dingah Pathian nih a kan duhsak piak. Pastor ka si, nupi neihmi ka si, evangelist ka si, Khrihfabu ah rian ka ṭuan, fa ka nei pa zong ka si. Ka fale caah zohchun awk tlakmi pa si dingah Pathian nih a ka duhpiak bantukin ka nupi ca zongah va ṭha, nupi dawt thiammi pasal si ding zongah Pathian nih a ka duhsak bantukin Khrihfabu rian ka ṭuan tik zongah khin Khrihfabu Pathian Khrih a turuna Pathian bia ning cawm dingah khan hruaitu ṭha si ding zongah a ka duhsak piak. Area kip ah khan Bawipa nih tlinh seh ti a ka duhsak piak. Cheukhat cu theihfiannak ca seh. Cheukhat cu hruaitu dirhmun na van chim ahcun leadership an thiam tuk. Nain nupi dawt a thiam lomi pastor an tor. Tak kan ti. Khrihfabu cu hruai an thiam tuk, ram le miphun hruai an thiam tuk nain innchungkhar hruai a thiam lomi pastor an tampi. Nupi dawt thiam lomi pastor, fale hruai thiam lomi pastor hi patling ti au kho sama? Salai ma? No, silo cu. Lai holh a khen tuk ka timi khai nutling patling ti biafang te ka uar tuk. A ruang cu a lam kip in tlin hnu lawnglawng ah patling ti au khawh a si. Zakhat ah 90 hi a tlin ti au khawh si rih lo. Zakhat ah 95 zong a tling rih lo. Za za tlin hnu lawng ah tlin si cu. Chungkhar ca zongah a bau lomi, fale ca zongah chambaunak um lomi, nupi le ca zongah, Khrihfabu ca zongah, Khrihfabu le Pathian le kanmah kar i hawikomnak ti zongah, thlacam nun zong, a bia rel nun, Bible Pathian bia le ṭhan nung zong siseh, Pathian le hawikom nun siseh, Thiang Thlarau rianṭuannak lei siseh, mission rianṭuannak lei zongah siseh, peknak lei zongah siseh, dawtnak lei zongah siseh, a lam kip in ṭhancho hnu lawnglawng ah khan patling nutling tiah Bawipa nih a chimmi a si. Kannih kan Laimi sining cu pangiat peng u atu kan Laimi sining hi anmah uarnak lei lawngpi kha an kal hlan i hika lei ah thazaang a der tuk cang. Music lei a uarmi thangṭhatnak a uarmi thangṭhat lei rumro kha an kal cang. Thlacam nun an der cang. Pathian bia theih nung an der cang. Kha ve bantuk Pathian bia a cawn lengmang mi hna nih Pathian bia cawnnak lei ah Pathian bia Pathian bia an ti. Pathian bia lei ah cun an theihmi cu a chap nain ka lei ah hawikomnak le Thiang Thlarau rianṭuannak lei an der ṭhan ṭhiamṭhiam hoi. A lam kip in ṭhan kan cu cang. Area pakhat lawng focus a ngah lo. Cucu kei nih ka chimmi cu kha vialte thangṭhat nun thlacamnak peknak lei a bia theihnak lei siseh Thiang Thlarau he hawikomnak le Pathian in nifate hawikom nih kha vialte kha i ruang tein kan kal hnu lawng langah balance kan ti lai cu maw kha balance ruang te kan kal hnu lawngah ngandammi nun ṭhangchomi puitli nun taktak ah kan chuah te lai. Sihmanhsehlaw tu minung tampi cu kha bantukin i ruang tein a lam kip in kan ṭhan lonak a ruang tampi lakah pakhat cu te kan thinlung pe a dam lo cu kanmah duhnak lei lawng kan focus kap khat pi lawng kha kan uarmi le kan duhmi lawng kha heh chat tiah khan kan focus i kali vialte kha kan tlolh de a ngah lo. Bawipa nih fiannak in pe ko seh. A lam kip in na ṭhan a herh tiah na pawng um i von ka chimpiak ta. A lam kip in na ṭhan a herh kan ti. Sihmanhsehlaw se a lam kip in kan ṭhan a herh. A lam kip in every way a herh ko. Kap khat lawng a ngah lo. Pupfel lawng a ngah lo. Cheuhra cheukhat pek lawng a ngah lo. Thangṭhat nun te kan ṭhan a herh maw? Thlacam nun zong kan thang kan ṭhang a herh maw? A bia theihnak nun de theih chap chinchin hi kan ṭhan a herh maw? Dawnnak in pakhat le pakhat i hawikom nun te kan ṭhan a herh maw? Pakhat le pakhat misifa i bawm pakhat le pakhat i bawm nun te a herh maw? A herh to, a herh to. Sile nangmah le nangmah chikkhat te von i ruah ta. Zei bantuk lei ah dah na, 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 na ṭhang ve? A liam ciami kum thum chungah ti ko usih. Covid hlan kum khat in rel thok u law Covid chung vialte le nikum le tukum chungah khoika lei ah dah na rak ṭhang? Ha? Thangṭhat lei maw na ṭhang deuh? Thlacam nun maw na nei deuh? A bia relnak nun maw na nei deuh? Na pawng um i von chim ṭha kan zo ah kan theih ko van ti. Minung tam deuh cu Laimi kan ṭhannak cu thlarau lei le ṭhannak lei tu ṭhan lo in sualnak lei tu kan ṭhan. Thathunnak lei ah kan ṭhang. Phone zoh lei ah kan ṭhang. Thawngpang ngaihnak lei ah kan ṭhang. Si lo maw? Thawngpang ngaih ahcun ai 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 miku zong theih ti lo. He vawlei thawngpang vialte theih i tim dih. Ukraine kong na theih khawh ve ning le Kawlram kong na theih khawh ve ning le a mak lawlaw si. Vawlei kong na theih khawh ve ning le Bible von hal lai na ngakchia te na cawn lengmang mi atu tiang na theih rih lo he. Kan ṭhang lo ka ti bia si. Kan ṭhang lo. A lam kip in kan ṭhang hau. Cu bantukin a lam kip in na ṭhan khawhnak ding caah a hmasa bik cu a ngandammi lungthin ngei hmasa hau. Na lungthin a dam lo ahcun healthy mind na nei lo ahcun ṭhan khawh na si lo. Bawipa nih fiannak in pe chin seh. A cu tak te kha atu ka relmi na thinlung a dam hnu lawnglawng ah na taksa zong damnak te na hmuh lai i a lam kip in zeizong vialte caah rem tein na um khawh te lai. Ayaya nai kaung za me Kawl holh nih cun everywhere you will be blessed. A lam kip in thluachuah hmuh si lai ti. Atu kan nih hi a lam kip in thluachuah kan co rih lo cu. Atu kan comi thluachuah hi Pathian in chimmi thluachuah hi tahfung i von tah ahcun na comi thluachuah hi a ngaingai ahcun te zum lo tu nin comi thluachuah hi phun ai khat dih. Phun dang ka chim ahcun nangmah nak hmanh in zum lo tu an rum deuh rih. Nangmah nak hmanh in zum lo tu pawl a fimmi an tor. Nangmah nak hmanh in zum lo tu pawl thluachuah comi an tam an co deuh ka ti ah ka palh lo ka palh lai lo. Atu na comi thluachuah hi a lam kip in Pathian in bia a kan kamhmi thluachuah a si rih lo. Pathian nih pek a kan tinmi zakhat te ko seh law nang na comi hi pathum pali hrawng lawng si rih. A niam tuk rih kan comi thluachuah pawl hi. Hi kan comi thluachuah American te kan phan dollar tlawmpal kan van nei nipuan ṭha ṭha inn ṭha motor ṭha te kan hei ngei i mi a fa tukmi thluachuah kan comi hman kha kan hei i phorhlawt i kan hei i uahpi tuk cang ning ṭihnung si maw? Mah ca a lam kip in kan ṭhan i a lam kip in thluachuah comi Pathian fa kan si khawhnak ding ahcun na lungthin dam hmasa. Na thinlung dam loin a ngandammi lungthin nei loin thlarau lei ṭhan khawh a si lo. Zeiruangah? Na nunnak tawh an tlaihtu cu na thinlung pe si cu. Na thinlung nih na nunnak an uk. Na thinlung nih na thlarau kha lam a hruai. Zungzal nunnak na duh maw duh lo na lungthin si ko cu. Pathian bia na ngai lai maw ngai lai lo timi zong na lungthin si ko cu. Cu maw? Lungthin a si. Kan hal ṭhan lai. Tuhlan zong kan hal bal ko rua an ka theih. Pathian bia ngaih a nawl ngaih hi a har maw a fawi? Pathian nawl ngaih hi a har maw a fawi? Ha? Kutthlirnak in vote lak ko sih. Ah, zei me fawi lai siapa te. A har tuk ca pe ka thei ko nan ka nunpi kho lo hi. Pathian nawl ngaih cu a har tuk ko ti a ruahmi ku vun thlir ta. Okay, thank you. Ah, nan dihlak nawn te. Ah, zei me her lai Pathian nawl ngaih tham cu a fawi tuk ko timi a ruahmi ku vun thlir ve u. Okay, so say thank you. So, Pathian nawl ngaih hi a har ko tiah na ruah si lek. Question van hal ṭhan lai. Na tuah khawh hnga lo dingmi Pathian in an fialmi zeidah um van ka chim tuah. Na tuah khawh hnga lo dingmi, na zulh khawh hnga lo dingmi an fialmi zeidah um? Ha? Dallas i sizung i mizaw vialte va damter an ti ma? Khi ka Houston le Milan karlak um i tlak vialte va ṭhial diu an ti ma? Thlamual i mithi vialte va thawhtir an ti ma? Sile Pathian nih na tuah khawh hnga lo dingmi an fialmi pakhat tal um ma? Um ma? Um lo, right? Sile zia a har na ti. Si cu a ngaingai le a taktak reality ah khin ti a harmi a um lo. Bible chungah a har tuk in a kan fialmi zeitel um von, von chim tuah um lo cu. A har in kan theihnak a ruang cu hitin si. Tuah duhnak lungthin na nei lo caah a si. Lungthin thiamthiam si cu makha. Nawl ngaih duhnak lungthin na nei lo ruangah khan duh ti lo hnu ahcun a har in kan theih ko lai. Kan duhmi thil ahcun a fawi te. Atu kan nu hi ka rak duh tuk ka rak dawt tuk caah nazi 33 ka rak mawngh. Seattle, Washington i tu kan umnak khua hi meng 1600 aa hlat. I dinh bak lo, ih lo bak in motor in ka rak leng. Tu kan nu khi. Nazi 33 bak vacation zarh hnih ka lak le keimah lo te ka ra 33 ka mawk. Cu hnu ah khan zarh hnih ka len hnu ah khan ka kir ṭhan in nazi 33 ka rau ṭhan. Ka va phan kan pastor pa nih ai pa te na fala leng a va hla ve. Silai vawlei cungah nungak le nih nazi 33 motor mawk a kal kho keimah lawng si men lai. Thapat ding ka theih lem lo a nuam theu kha. Thlaru ka um hnu ah ka celh ti lo a thial lo lo ko ning ka ti le. Nazi 33 ka mawk ṭhan ṭhiam ṭhiam. Fawite zei ruangah duhnak Hau cia pawl na theih cia ko cun na duhmi kong na duhmi thil ahcun a har in na theih bal lai lo. Si lo maw? Phone zoh hi na duh tuk ruangah pei zan khuadei lengmang khin na zoh na mit vialte a khuar pah cang hi. Si cu nu pawl shopping kal nan huam tuk ah khan nan duh tuk ruangah khan na duhmi thil na hmuh lan lo chung cu na hel peng nazi zong a liam caan dih zong nan theih mat ti lo. Nu pawl shopping kal nan ṭhawng bak si. Mak lo lo nan si. Nazi pahnih pathum nan kal pa kan phei vialte a ṭhawm a fak pa di cang. Kan huam pa ti lo ṭhuta le ngak peng a ngah fawn lo zut peng a hau he peng. Zeizong cu hua ha liam lo nan hoi zo chia nan chia ṭhan nan hruh nan the chia nan chia. A dawnak ah nazi pathum nan vak hnu pakhat man cawk lo nan chuah ṭhan ṭhiamṭhiam hoi. Nan thabat ni zong na thei lo cu zong cu. Nu kip cu sela e chiukhat shopping a uar mi a duh mi ka ti bia se. A duh mi ca cu lo maw? Duh mi ca cu na fawi tu fawi tu. Pakhat pa ramvei a huam tuk le kan khua um kan khua hi. Pakhat pa tu ramvei a huam, pakhat pa tu cu ngasio a huam to. A duhmi thil si ca kan cu tluk in atu October, November sarua saka a caan khi ka van pat lo ahcun khuasik caan si cu Khuasik lio caan bak bia zan khuadei sa va bawh cu. Khuasik lak bia khan a hla taktak nazi pathum pali hlatnak ramlak ah a va kal i ram veih a duh caah ka ti bia si. So nga si huam mi ani cu senthang si. Zan khuadei bak nga si a huam tu zarte zong va si rian aw papua khan leika a kal ca siau va thlak ca a chuahpi mi le zei huaha se lo a nga siau hrimhrim te kha a duh mi si le ma ca hau cio hi kan duh mi thil ahcun a har in kan thei bal lai lo a fawi tuk in kan thei A ngaingai cu Bible rel hi a har lo cu. Chun tlak rian na ṭuanmi nak man a fawi deuh cu. Zoh law hi von ṭhu siarem te von ṭhu law na hmai te von chia law nuam te khin von rel hi tluk a fawimi te si lo maw? Chun i tlak i he chet tiah thazaang dih rian ṭuannak a fawi deuh a fawi deuhmi si. Nain rian ṭuan tu kha an fawih deuh i Bible rel cu a har tuk. Cang khat cang ni thong na rel cang ahcun cang thum ah na phan ma ti lo. Bawipa ve ngeitu Pathian a si le thaizing ah ka rel ṭhan lai. Mitku ma rawk sual na phan ca kha Bible ma khu na sian ti lo kha. Ar tuk in kan theihna ruan kan duh lo ca pei si cu. Mah ca hi zeidah na uar i zeidah na duh timi hi na ka in chim hau lo. Na nun zoh ahcun theih pah khawh si. Music a duhmi nih cu music ca ca an pek. Sport liante a duhmi cu sport lei ca ca an pek an huam ko cu. Ramvaih kal a duhmi cu ramvaihnak ca ca an pek an huam ko cu si lo maw? An caan zong an thazaang zong an chawva zong an sian tuk. An sian tuk. Nu pawl thilthuam nan duh tuk ca khan thilthuam cawknak ca nan caan nan sian, nan thazaang nan sian, nan chawva zong nan sian ko. Mah ca zeidah na uar zeidah na duh timi na ka in chim hau lo. Na pawng ummi kha van chim ta. Kan zo ah kan theih ko van ti ta. Theih ko si maw si lo? Theih khawh kan si ti ko cu. Ah, ani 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 cu ani crazy pi mi si ti tlaih khawh si cu. Si takte. Thil thuam cio cio hin cheukhat cu bek hna he crazy pi ngai mum cu ka khuaruahhar tumi nu vui ci vui lio ah khan zeiti kum ka chim lem ti lai lo. Nan theih ṭhan sual lai la ṭha lo lo. Pakhat nu nih pastor nu nih a ka timi cu ai kan nih nu vu ci vui cu mu siapa te theih lo ahcun thilri cawnia i thil thuam i zuam bantuk in a lo te semo a sala lo cu a ka te no zo cha hi an hrungmi pawl a mak tuk te ngiat peng na zum lo ahcun te ni ni te pum nain zun sari hrawng an rak phorh hi te So ding ah ca zun khat, zarte chun ca zun khat, choir remnak ca zun khat, acting song ca zun khat, zarte zan ca zun khat, voi khat pum ah zun khat. Kana kan zual mi cu ti chiu ka cu bek nak he aman fak pi ro ko an rak bei cu te. Maka bek kha si sin ruah te. A za rong za ni rong ko la zei za khan ne mam lai zali som sari si ti. Ha si mo ti. Na ka zum lo mo zo hi online ah ti ka pia thluahmah. Ai si tak ti man fak tuk ati. Zali 70 na cu man fak na ti ri. Za sarih man pakhat nu nih bei mi phei cu khi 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 ka ka za sarih si ko si ti. Ah atu si ko lai ti. Zei atu ne mam le a sit tuk mi za ra ra ti. Atu le si zan thei kho ve na mak tuk. Pakhat nu cu thong li leng lo ro ko rak bei. Wow. Nu kip cu si lai a leh ding mi pawl si nangmah cu na tel lo phang hlah ka cungah cu. Mah le duhmi cio ca ka ti bia si maw? Kan duhmi thil ca cun a har ti kan theih bal lo. Fawi le nuam tuk in kan theih. Nain kan duh ti lo hnu ah cun a har tuk in kan theih. Pathian nawl ngai a taktak ahcun a harmi pakhat hmanh an fial bal lo. Bible hi voi tampi ka rel pah ve cang nain nihin ni tiangah ka tuah khawh hnga lo dingmi Pathian nih a ka fialmi atu tiang ka hmuh rih lo. Nang zawn na si ve ko lai. Na tuah khawh hnga lo dingmi an fialmi pakhat na um lo. Nain ziah Pathian a nawl ngai a har tuk in na theihnak a ruang cu tuah duhnak lungthin, nawl ngai duhnak lungthin pei na nei lo cu. Na lungthin duhnak a um ti lo. Bawipa nih nan ka zumh ahcun a ti. Na zum duh hoi lo. Na thilrit i na re thei si ahcun ka sinah ra dinhnak rest kan pek lai ti. Na kal duh fawn lo. Na duh lo ka ti bia si maw? Nan ka bochan ahcun thluachuah kan pek lai ti. Na bochan duh hoi fawn lo cu. Pathian bochan si lo. Nan ka auh ahcun kan let lai. Nan kan naih ahcun kan naih ve lai tiah a kan ti Pathian nih. Nain kan nih cu Pathian nakin vawlei ah kan i nuam deuh caah Pathian tu naih loin social media tu kan naih deuh. Pathian tu fuh loin kan phone le taksa nuamnak tu ah kan fuh deuh. Vawlei lei ah kan kal hlan deuh caah pei na duh ti lo tikah cun makhai ai pehtlaihmi zan kan chim cia bantukin na sual ning te cu Pathian nih an lehrulh lai lo hmanhsehlaw na thim ning te cun na tuh ning cu na zun ṭhan ko lai. Na thimmi paohpaoh cu na co ṭhan te ko lai. Zan khuadei i loin phone na zoh ahcun na mitku celonak nih a chuahmi zawtnak kha a hnu ah an zulh ṭhan ṭhiamṭhiam ko lai. Zalonnak duhthimnak an pek ko na lungthin chungah. Zalon tein zeizong vialte hi duhthim khawhnak nawl na nei. Na thim ning tein na co ṭhan ko lai. Pathian maw na thim lai, vawlei maw na thim lai? Pathian maw na thim lai, nangmah taksa nuamnak maw na thim lai? Nawl ngeihnak maw na thim lai, nangmah nawl te maw na nung lai? Na duh thim ning hoih in na co ṭhan ko lai. Nihin ni ah minung tampi Pathian kan thim ti lo. Nihin ni ah minung Laimi tampi Pathian kan thim ti lo. Nawl ngaih ding ah kan i kan i timh ti lo. Pathian dawt ding ah kan i tinh ti lo. Kan thimmi cu Pathian si ti lo, chawva si cang, dollar si cang. Social media si, phone a si, nuamhnak a si, rumnak a si. Ei le din thawthaw a si. Minung hmaikai thangṭhatnak co ding kan i thim cang. Vawlei lei lawng te kan i thim cang tikah dusa dusa kan zaw chinchin cang. Na taksa cu a dam nain na lungthin a zaw tuk in na thei lo. Ka van chuahpi thluahmah tuah lai na lungzawtnak pawl. Phungthluk bia hmun khat ah phungthluk bia ka van chim hlan ah zeitluk in lungthin ngandam a biapitnak hmun nih ka van rel piak ta lai maw. Cun thawngṭha a ngan pasarih relnak 30 30 pasarih in 38 ah Johan thawngṭha a ngan pasarih relnak 37 38 ah nunnak cerhti a luan lai tinak kong na hmuh lai. Johan thawngṭha a ngan pasarih relnak 37. Johan thawngṭha pasarih relnak 37 a hmumi vialte nih von ka relpi ve u. Puai donghnak ni kha a biapi bik ni a si. Cu ni ah cun Jesuh cu a dir i aw thangpi in a ti a halmi paoh cu ka sinah ra u law ra ding u. Cathiang nih keimah a ka zummi paoh cu a lung chungin tiva nung ah an put lai tiah a ti bantuk khan a sa lai tiah a ti. Jesuh nih a chimmi duhnak cu thlarau kong kha a si. Khatiang lawng si rih ko seh maw? A ka zummi paoh cu ka zumhpiak hmanh. Keimah ka zummi paoh cu a lung chung in tiva nung an put lai. Khoika in a ti? Khoika in? Lung chung in tiva nung ti cu theihfiang fawinak ding ca na lung chung in nunnak na lung chung in Khrih dawtnak a luang lai. Hallelujah! Na lung chungin mi zaangfahnak, na lung chung ihsin toidor nun a chuak lai. Na lung chungin mi bawmh duhnak a chuak lai. Na lung chung ihsin Pathian duhnak nunzia, Khrih muisam kengmi nun, Thiang Thlarau ṭhawnnak a chuak lai. Pathian nih rian a ṭuan tikah Bible chungah va zoh law atu a leng zongah a zungzal in a lenglei a thok bal lo, kan chunglei a thok zungzal. Inside out, chunglei in rian a ṭuan i lenglei ah a luangter. Jesuh nih a timi cu nan sin i ka chimmi bia ka tuahmi vialte hi keimah sin i a rami si lo ti ka chung i ummi ka pa rianṭuannak lawng te a si ti. Ka pa nih tuah tiah a ka fialmi lawnglawng ka tuah ti. Jesuh cu Thiang Thlarau in a khat timi Johan pali pali ah nan hmu ko lai. Thiang Thlarau in a khah i Jordan tiva lei ah kal ni sawm ni rawl ul ti. Jesuh Thiang Thlarau in a khat. Jesuh chungah Thiang Thlarau a um. Jesuh chungah Pa Pathian a um i Jesuh chung in Pathian rian a ṭuan. Kha ve bantukin lamkaltu Paul nunnak chung in Pathian Thlarau rian a ṭuan. Atu zongah Pathian rianṭuantu hna chung in Pathian Thlarau rian a ṭuan. A chung in khan a luang cu. Pathian bia cu a leng in si lo, kan chung in, kan thlarau ihsin kan thinlung, kan thinlung ihsin kan taksa ka hmurka a leng ah a luang i vawlei mi vialte caah nunnak a cang ding in outside, sorry, inside out, chunglei in luan dingah Bawipa nih a kan duhsak piak. Sihmanhsehlaw ngaihchia a simi cu atu ah Khrihfa Laimi tampi cu tiva nun cu a luang ti lo. Nunnak cerhti aa put ti lo na chungah. Khrih dawtnak a luang lo. Toidor nun a luang ti lo. Lungsaunak, thinfualnak, zohchunhawk tlak nun, Khrih muisam keng nun na chungin a luang ti lo. Biadang ka chim ahcun a pit cang. A pit bakin a pit. Na chungin a luangmi cu dawtnak si loin huatnak lawng a luang. Na chungin a luangmi cu mah zawn lawng ruahnak a luang. Na chungin a luangmi cu ṭhatlonak lawngte, zumtu chung sin a chuakmi duhdim nun timi zohchunhawk tlakmi tlawm tuk cang. Na pawngkam minung hi vun zoh hmanh. Hau nun tal dah uat ummi zohchunhawk tlakmi tlawm tuk cang salo maw? Ai midang nu cu va zoh hlah. Midang nu na zoh ahcun minek na kan hmang sual lai. Nangmah le nangmah zoh ko seh. Na nunnak chung zeidah a chuak? Na nunnak chung a chuakmi cu thlarau lei tiva nung si loin taksa lei lawng ṭhatlonak lawng te chuak cu. Ka chim duhmi cu na lung chung in a luang te lai. Na lungthin cu tluk a biapi. Na thlarau kong nakin na lungthin kong hi number one biapi deuh. Zei ruangah? Na thlarau ca i tawhtlaihtu cu, duhthimnak a tuahtu cu na thlarau si lo, na lungthin si cu. Na lungthin nih na thlarau ca a thim piak ca na thlarau kong a rat hlan ah na lungthin kong kha na theih hmasa a hau. Na lungthin kong nai fian i na lungthin rian ṭuan ning kha na von fian ahcun palhnak zong a tlawm chinchin lai i cun a ngandammi lungthin na neih ahcun Pathian in an tinhpiakmi zeizong vialte lei ah na ṭhangcho lai i thluachuah na co chin te lai. Hallelujah! Cucaah pei phungthluk bia a ngan pali relnak 23 ah a zultu ka von in zulhter lai maw? Phungthluk bia pali relnak 23 zaangfahnak te von ka zulh piak. Na lung kha ṭha tein veng tuah. Zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti kha a put. Ka lawm. Zeidah veng u a ti? Na lungthin. Na lungthin veng. Zeiruangah nunnak cerhti kha nan lungthin chung pe a put a ti. Tunai zongah khan Jesuh nih cun ka zummi paoh cu nan lung chungin nunnak ti a put lai. Thiang Thlarau a luang lai. Khrih dawtnak a chuak lai. Khrih muisam kennak a chuak lai ti. Nan minung tampi nun ah kan nun ah hin cu nunnak cerhti a luang ti lo ai. Pathian rianṭuan nunnak zongah a luang ti lo. Pastor Khrihfa upa nun zongah a luang ti lo. A ngaingai ahcun Pathian rianṭuantu na nun in dakaw, pastor na nun in dakaw nunnak ti a luang ning si cu si lo maw? A pastor lawng si lo, Khrihfa upa zong zapi Khrihfabu caah khan nunnak ti luan ding nun ngeih awk si cu. Cun nu le pa zong midang ca si lo zongah na family ca, na fanu, na fapa ca, o na pasal, na nupi ca nunnak cerhti luang bak ding si cu. Nain nu le pa zong nih fale ca innchungkhar ah nunnak ti a luangter kho ti lo. Hruaitu pawl zong nih Khrihfabu chungah nunnak ti a luang ti lo. Na pawng ummi te kha van chimh ta law kan zo ah hin lungdong cu na um bak ko hi. Van ti ta ko poi lo. Cucu kan luan khe lo cu si lo maw ti tirnak um lo ahau ahau ka ka sawh duhnak si lo i zapi zapi dirhmun atu lio kan dirhmun ah kan lung a zaw tuk cang a zaw bak phungthluk bia chungah chimmi cu mi cheukhat biachimmi cu lungfahmi le a ngaihchiatmi hmanh kha an damter a ti. Bianem chimmi pawl nih cheukhat minung nih bia an chim ah a zawmi man an dam. Cu ve bantukin cheukhat minung pawl nih bia an chim ahcun naam chut bantukin a chutmi biachimmi zong an um ve te. Cu nih a langmi cu na biachim na nunnak ah nangmah nunnak ruangah khatalei midang minung caah hin damtertu maw na si zawttertu maw na si timi pahnih lawng a um. Na hmurka i chuahmi bia kha bia vialte hi na lungchung rami lawng te si cu. Minung cu te Jesuh nih chim an lung khah ning te bia an chim a ti. A thei kan zoh ahcun a kung kan hngalh khawh a si te. Na kaa chung chuahmi vialte hi na lungthin sin a rami lawngte a si. Cu ve bantukin atu ah hi kar khat ka hin ka kar hlan ti hi zong cu ka lungthin chung ka ruahmi lawngte a si cu. A dihlak in atu nan sin i ka chim cuahmah mi bia zong, atu hi ka na cawlcangmi vialte zong na lung le na thluak kha an i tlai i rian a ṭuan i na lung chung lei in a rami lawngte a si. Cucaah na chimmi zong, na tuahmi vialte zong, na tuahsernak vialte zong na lung chung in rami lawngte kha a si dih caah cu na nunnak, na tuahsernak vialte, na chimmi vialte cu midang caah, na family caah, na miphun hawi hna caah, Khrihfabu caah damnak maw chuahtertu a si, zawtnak maw cu a lungfahtertu maw a si timi pahnih lo um. Negative van chim hmasa lai. Ṭihnung a si sia. Cheukhat minung cu te na bia ruangah mi lung na fahter. Na tuahsernak ruangah mi na zawtter chinchin. Nang zong cu bantukin na ton bal ko lai ka zum ko. Kei zong ka ton bal ve ko. Sile hiti ka van chim ta lai zei kum va si Israel kong ka van lah ta lai te. Israel pawl Egypt ram ah sal an tang. Egypt siangpahrang pa Pharaoh nih Egypt ralkap pawl nih an tuahtonak ruangah Egypt Israel mi pawl an an lung a fak tuk, an celh lo, sal an tang, an ṭap, an celh lo, an ngaihchia, an lung a fak, an ṭap ruangah Moses sinah Pathian nih ka mi hna an ṭahnak aw ka thei, an auhnak aw ka thei, Pathian nih a ti. Cun Deuteronomy chungah ralring a pekmi cu nuhmei hna le ngakṭah hna nan zohkhenh bak lai, nan cawm lai timi khi cawm cu si loin nan zohkhenh lai, nan bawmh lai ti ko a ti. Cutin nan an zawn nan ruah lo i nan bawmh lo ahcun an ṭahnak aw ka theih ahcun a ti Pathian nih kan in ṭhuan hnawh hna lai ti si. Hitin si ka point cu te. Nangmah ruangah mi lung na fakter a si ahcun chiatnak na cungah Pathian thinhunnak na cungah a tlung cang lai. Thluachuah a pinh cang ka ti tu nak si. Thluachuah na co ti lai lo. Laimi tampi hi kong hi a ruah kan thei lo. Biachimh kan foih tuk. Kan duh ni paoh bia kan chim. A poi lai lo kan ti i kan ruah i khua zong ruat huaha lem lo in khan cuticun kan tuah tikah meeting in kan biachimnak ruangah siseh, silole Khrihfabu kan tuahsernak ruangah siseh, aw silole kan innchungkhar ah kan fale hmai ah maw, kan nupi le aw kan pasal le hmai ah maw, khuaruat lem lo in kan chimmi kan tuahmi hna ruangah kan family member pakhat khat aw Khrihfabu ah mi lung kan fahter, an ngaih kan chiatter. Kha tikah na cungah ṭhatlonak chiatsernak a tlung rak aw. Pathian bia seh. Thluachuah na co kho ti lo. Phundang ka chim ahcun ṭhancho awk tluk in na ṭhan kho ti lo. Khanak in na van fian ding ahcun khua ong na ton kho ti lai lo. Zei ruang an theih maw? Kha kan hal lai. Pathian nih an dawt maw dawt lo? Dawt. Sile a lung na fahtermi minung, a ngaih na chiattermi minung te Pathian nih a dawt maw dawt lo? A dawt. Vawlei mi vialte Pathian nih a dawt tuk. Si ahcun Pathian a dawt tukmi minung kha nang nih a lung na fahter. A ngaih na chiatter. A zei kong ruang ti cu ka van chim khawh lai lo. A ruang phunphun ca zei kum a si ah. Pathian dawt tukmi minung a lung na fahter, a ngaih na chiatter cang ahcun khua ong na tong kho ti lo. Nangmah ruangah si cang cu kha kha ṭihnung taktakmi a si. Mah ca pe phungthlu bia chungah na tuah hlan ah na chim hlan ah ṭha te ruat hmasa te. Mifim nih cun an chim lai dingmi bia kha an ruat hmasa te. Cuti lo ahcun midang caah mi lungfahtertu nam in a chunh i chunh bantuk ah na bia kha a cang sual lai. Na tuahsernak kha a cang sual lai. Cu tikah khua ong na tong kho ti lai lo. Ralring kan pek lai. Khrihfabu chung zongah siseh, innchungkhar zongah siseh, nangmah ruangah pakhatkhat an ngaihchia, an lungfah tin na theih ahcun ngaihthiam nawl dingah i nautat tu hlah. Ngaihthiam nawl ko. Ka palh ko ti na theih ahcun zeihmanh i nautat ter duh hlah. Ngaihthiam nawl ko. Laimi tampi hi bantuk ngaihthiam nawlnak le kan i nautat ter tuk. Kan palh kan theih ko zongah chimh kan duh bak lo. Nu le pa hna nan fale an ngai nan chiatter bal si ahcun ngaithiam hna law. Na theih khawh tawk mu na theih lomi cu zei ti awk tha na theih lo si le thlacamnak in hal Bawipa keimah ruangah na dawtmi na fale a hau lung na ka fahter sual a hau dah a ngai ka chiater sual hal Thiang Thlarau nih hngalh an pe te lai atu bak an pek lo hmanh ah ani ni khat an pek te hrimhrim te lai an pek hrimhrim te lai cu tikah i nautat lo tein na fanu na fapa na cungah lungfak si le ṭha tein ṭhutter i ka fa ka ngaithiam na pa kei ka santlai lo cu lio ah ka thin a hung ruangah ka bia kai sum lo caah hitin cutin ka chimh sual kan in ti hnawh sual ka ngaithiam mu ka fa kan dawt caah a si ka lung kai sum lo caah a si ti khin ngaihthiam nawl ko ka ngaithiam ko ti ngaihthiam nawl hi nangmah thluachuahnak si hallelujah Bawipa nih fian in pe chin ko seh nu le va kar zongah khin i nautatter duh hlah na nupi na pasal a lung na fahter ba si ahcun a liam ciami zeitik lio zongah siseh ti nawl ko remnak ser hmasa Pathian duhnak si cu zei ruangah kan chim lai mi lungthin voikhat na fakter cang ahcun ti a dam hlan lo chung a thi tiang a fak kho si kha taksa zawnnak nakin ṭihnung deuhmi kha lungzawtnak a ti duhnak a si atu tiang nangmah zawn a si kho men mi nih na lung an fahter nihin ni tiang kha mi nih na cung i a tuahmi na lungtlin lonak na lung an fahternak atu tiang na philh kho ti lo si lo maw kaan a um peng cang ka ve bantuk in mi lung na fahter sual in mi ngaih na chiatter sual ahcun yes khakha na caah khua ong tawn ti lonak si cu Laimi tampi hi kong ah hika zawn ah ralring awk kan thei lo a hleice in pakhat le pakhat rianṭuannak ah ruahnak ṭha kan cheuhmi si maw meeting kan tuah ṭi hna minung kan si rua kan palh cio ko lai cu pastor le Khrihfa upa kar zongah kan bia kan i sum lo ruangah ṭha te khuaruat lem lo ruang i kan chim sualmi hna um kho me pastor ruangah Khrihfa upa lungfahmi zong a um Khrihfa upa hna ruangah pastor lungfahmi zong um cun Khrihfa upa hna ruangah hruaitu hna ruangah mipi lungfahmi zong um bantuk mipi ruangah hruaitu hna lungfahmi zong um ve tati ka van khan ta lai tawi te atu kan Khrihfabu cu hmaizarh atu thla hi a donghnak cang tha tein meeting kan tuah tukum a hram thok lio ah indawng sarih te lawng kan si cang caah kha zeikum siah American um ṭung i hika ahcun khuasak thai awk ṭha lo kan dihlak tein kan ṭhial ṭi hna lai tiah kum hram thok lio ah hoi Khrihfabu cu Khrihfa ṭhanchonak meeting an tuah lio kan nih cu ṭhialnak dingah meeting kan tuah ṭhialnak dingah meeting kan tuah lungrual tein si ko seh tiah kan dihlak kan hna tla ṭhial ṭi dingah khua kan khan Cun Khrihfabu chawva vialte siseh thilri vialte zeitin ah kan tuah lai khoika kan hmang lai ti zong kan ceihkhan dih. Atu thla dongh cu Khrihfabu khar cang lai. Kan ceihkhan in biaceih ning te khan kan cawlcangh lai kan ṭhial dih cang lai. Kan tuanbia Pathian rian Pathian dawtnak ka theih kai sin thok in tu thla tiang ah Khrihfabu le keimah kar ah ka ruah ṭhan tikah tuanbia dawh tuk te an ṭial. Khrihfabu member hna siseh, Khrihfa upa hna siseh, a lam kip in an kan dawt. A lam kip in an kan dawt i a lam kip in cu an dawtnak cu an langhter. A mak tuk, a mak tuk. Pastor tling ka si hlan ihsin evangelist ka rak i thawk ka ihsin a rak kan dawt i a ngaingai ahcun Lahkhah zong pek a hau bak lo. Pastor tling ka si lo. Nain zeikum sia tiin Pathian min hmai an zoh i dawtnak an langhter phaisa an pek. Khrihfabu ca zeihmanh ka, ka tuan lo. Pastor ka si rih lo. Evangelist ka si. Dawtnak an langhter. Bible siang ka kai. Ka Bible siang kai man. Khrihfabu nih full bak in a kan liam piak. No, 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 ngai ngai cu a hau lo ka ti. Anmah nih a kan kaiter mi si lo. Keimah tein ka kai mi si. Zeikum sia. Ka van dih bak ah Khrihfabu nih full time pastor a van kan lak. Eh, kan siapa pastor si ko seh tiah. Nain kan pastor si pek ruangah kan tlaih peng lai lo. Kan tlaih peng lai an ti lo. zapi caah missionary bantuk si ve ko seh. Na kenmi Pathian biathli kan miphun Lai holh Kawl holh na thiam caah khan a hrawm khomi vial hrawm ko seh. Kanmah nih kan thlahmi missionary bantuk ah kal ko zalon tein tiah khan zalon tein 2017 18 thok in kan thlah cang. Full pastor kan van ṭuannak cu 18 in thok cang cu. Kei zong ka von zohchun ve a si khawh cun thlakhat ah zarhkhat zarhhnih cu um khawh kai zuam ve. Lamhla in online Zoom in Pathian bia na thazaang ka pek. Zarhte ni si lo le cawn ni ni ah pumpi na ka tuah tawn ti bantuk ka si khawh tawk te ka kal. Cawn ni khat ka phan, cawn ni khat zan ka va leng, cawn ni ni ah ka va leng. Cuticun anmah le kanmah kar ah an dawtnak hi a lam kip in a langhter. Facang kanmah te kan cawk bal lo. Caan caan ah hmeh hna an rak cawnpiak zeitluk tiang an chummi hmeh te an rak ken. Na ei cang maw ei rih lo ei rih hlah ngak rih kan rak ken lai te. Phone kan kan rawn piak. A phunphun in an dawtnak an langhter. A mak tuk. An kan dawt tuk tikah kei zong nih ka dawt tuk ve. Kan pahnih karah tuanbia dawh tein kan i ṭhen zongah chan chung vialte ah hi an kan dawtnak ka philh ti lai lo. Cuticun kei zong nih an cungah kai lawm tuk tikah thluachuah ka hal piak peng i a tangka pin cu kei nih ka pek khawh lo nain tangka nih cawk khawh lomi Pathian thluachuahnak an family cu a tlung ve. Tangka in cawk khawh lomi thluachuah tampi um maw? A tam tuk. Na thei cia ko lai. Na van fian sual lai lo. Tangka na nei ah ihkhun na cawk khawh ko lai nain mitku thawnnak tangka na cawk kho lai lo. Tangka na nei ah hin siman ṭhaṭha na cawk khawh lai nain ngandamnak tangka na cawk kho lai lo. Tangka na nei ah thilri ṭhaṭha na cawk khawh ko lai nain lunglawmnak in na cawk kho lai lo. Tangka na nei ahcun nu zong hi pakhat hnu pakhat na ṭhit khawh ko lai nain ti dawtnak taktak hi tangka in cawk khawh si lo. Tangka na nei ah hin pastor pakhat hnu pakhat nan hlan khawh ko lai. Evangelist pawl zong nan auh khawh ko lai nain Thiang Thlarau hi tangka in hlan khawh si lo. Crusade camp hi tangka in tuah khawh si nain revival taktak i tangka in a ngah lo. A tawi zong ka chim ahcun te Amazon ah na order khawh lomi American dollar in cawk khawh lomi vialte Pathian kut chungah a um dih. Hallelujah. Cu thluachuahnak cu dollar in cawk khawh a si lo ee. Pathian umpinak, Pathian huhphennak, Pathian nih a timi cu kha bantukin Pathian nih a umpimi hna le thluachuah a pekmi cu ti mit hmuh lo bakin a huhphen caah an ka auh tikah ka let hna lai te. Harnak an ton tikah ka chuah hnawh lai i ka umpi lai ti. Hallelujah. Ka umpi lai i ti ka khamh lai ti. Harnak an tonmi chung seh. Ka let hrimhrim lai. Ti. Cun upat ka pek lai ti. Pathian nih cungnung bik Pathian nih hin American president nih salo maw cungnung bik Pathian in upat kan pek lai a kan ti. Wow. Pathian nih zeihmanh si lomi nangmah le keimah kha cawisan a kan tim. Hiti kan chim lai. Pathian nih a cawisanmi minung, Pathian nih upat a pekmi minung cu midang zong nih upat an pe ve. An fale zong nih upat an pe ve. A nupi zong nih upat a pe, a pasal zong nih upat a pe. Pathian nih upat a pekmi minung cu a mithmai a ṭha peng. Pathian mithmai ceu a cungah a tla. A lang. Cun a dih rih lo. A ka dawt ca ka dawt lai. Laksawng ah nun saunak, chan saunak ka pek lai. Hallelujah. Ka pawl hi chawva in cawk khawhmi a si lo. Dollar in a ngah lo. An fale nih upat an pek. Chungkhar ah vanram an ser khawh. Nu le va karah dawtnak a le. Nu le va nan thei cio hi mu. Zeitluk in hnipuan ṭha ṭha nan nei, inn ṭha pi ah nan um i, motor dawh pi nan cit i, ei le din thaw thaw nan ei zong ah nuva kar ah kan i sik cang ahcun kan i nuam ti lo hi. A nuam bak ti lo. Na inn ṭha zong nih an lawm kho ter ti lo. Na hnipuan dawh zong nih an i lawm kho ti lo. Nu le va i rem ti lo hnu ahcun ti. Dollar bank ah zeitluk kan chiah zong ah khin lawmnak um kho ti lo. An nuam bak lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih cu nuva hna cu thluachuah a pek tikah a nupi nih a pasal upat a pek. A pasal nih a nupi upat a pek tikah an i nuam tuk cang. Vawlei cungah hin nuva i dawt i chungkhar nuam te rem te um tluk in khuasak ṭi tluk in a nuam hi um ti lo. Nun pahnih ka te tuk cang. 2012 hlan ah Bawipa dawtnak ka rak theih hlan ah ka lahkhah ṭha tuk. Mi nih kha lio ah khan fang hra hlei khat an hmuh 2009 10 lio ah kei fang hlei sarih ka hmuh cang. Overtime ka ṭuan khornak ṭaya ka ta zong ka hoi ka van lei ah 25 na ka hmuh i overtime ka ṭuan tuk ah khin a fawi tuk fawn i thlakhat ah thong li thong nga kar ka hmuh. Hoi nakin ka rum deuh 2011 10 hrawng ah khin mu kan inn man zali sawng lawng sari cu lio ah cun inn man a deng ca kan zanga khuafa si tikah khin phaisa lei tiah ka rum law law si nain kan i nuam maw family ah no nuam bal lo. Hi tluk bek ah thong tampi ka nei nain nifate tein zei le zei maw siknak kong hi um peng ko. Zei le zei maw i rem lonak hi a chuak lengmang i mithmai chia pi kha um peng. Pakhat le pakhat i chawnh zongah upatnak hi um ti lo. Cheukhat nu le va hna hi ka zoh ah hin a ral bak in i ral i chawnh bantuk nan lo cu. Cucu va zong nih nupi upat lo, nu zong nih va upat bak lo in a um. Ala zo a ngaihchia taktak a si. Mi hmaika neknak phunphai a nupi nih a vapa a nek, nek tak mi tampi. A pasal zong nih a nupi a nek mi an tam tuk. Dawtnak a len ti lo nu le va kar zongah upatnak zong um lem ti lo. Kei zong ka rak teh bal ve cu nan cu. Ka nupi zong ka nek bal tuk ve kan i sik a vai tam tuk. Sihmanhsehlaw Pathian zaangfahnak 2012 ah kan kai thlen hnu ah kan kai thlen cangka in nu le va karlak ah dawtnak hi a cang cuk ve lo. 2013, 14, 15, 17, 18 kum khat nu kun khat kan cawn kan cawn Pathian nih a kan cawnpiak Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak a bia a kan cawnpiak kan nunnak a kan sersiam chin kan lungzawtnak kha dam chinchin in duhsah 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 Pathian zaangfahnak atu hnu cu a nuam taktak cang nuva kar ah kan nuva kan ti tawn mi cu vawlei cung nuva vialte kanmah bantuk si dih si dih cio hna selaw zeitluk an i nuam hnga aw kan ti tawn. Nuva dawtnak le upatnak in khuasak ti tluk in a nuammi um ti lo. Cu nun cu atu ah kan Khrihfabu ah mi tlawmte sinain te an i teh cio hna i an i nuam tuk i tangka nih pek khawh lomi dollar nih cawk khawh lomi dawtnak, hnangamnak, daihnak, lawmhnak, pakhat le pakhat upat peknak Pathian thawngin an co a mak tuk. Cucu khua ong tongmi nun ti kha a si. Hallelujah. Pathian umpimi chungkhar, Pathian thluachuah pekmi chungkhar a sal sal ai dang tuk ee. Ka chim duhmi ka point cu Khrihfabu le keimah kara tuanbia dawh tein kan ṭial. Kei zong ka si khawh tawk ka dawt. An cungah ka lungfahnak zeihmanh um lo nihin bia. Anmah zong ka cungah lungfahnak um lo. Dawtnak in kan i ṭhen. A donghnak tiangah kha kan Khrihfabu phaisa vialte khoikar kan hmang la kan thil vialte ah kan ta si lo cu cu Pathian ta si ko mi Pathian rianṭuan pastor pa nih co dih ko seh tiah bia an cha dih lungtling tein tuanbia dawh tak tan ṭial ko. Nanmah hna hi siseh law i ṭhen ko seh nan ti men lai ka zumh. Nan pastor ka si lai kai lawm taktak si. Nan ka ti te hi bu theng mang tala ma global ho ka chim mi si. SCBC the ka ti dun kan ti no ti ruah lai che. Si cho. Te ruangah ziah mi lung na fahter. Ziah midang a ngaih na chiatter. Zei ruangah dah nangmah ruangah khatalei minung an fah? Nangmah hrimhrim ah na dam lo cu. Hiti kan chimh lai. A lungfahmi minung nih midang an lung an fahter ve. Salo maw? A dam lomi minung nih midang zong kha a zawter ve. Nangmah na zaw ahcun midang zong kha na zawtter chih ve te ko lai. Na lungzawt ruangah, na dam lo ruangah cu na dam lonak cu chawnh thluahmah si cu. Von zo peng ko. Ai lawm bal lomi mithmai pawl khi nan thei ko cu innchungkhar ah. Hmuhmi vialte phunzainak le lungṭan ai lak le mithmai chia pian ne ka ti rum ro ka bia chim zai le zai lawng te. A dam lomi he umṭi cu a nuam lo taktak si. Lungthin ruangah khan si. Pa caah nan pastor zong dawt u. Pastor dawtnak ka rak teh tuk ve cang tikah pasal dirhmun zong nupi nih a ka dawt dawtnak a ka teh tuk cang tikah ka tep ka tep tuk cang tikah hin Khrihfabu zong ah hin hi bantukin dawtnak co lo si ahcun te a lu cem si a chang chang ka ti bia si maw ralrin kan pek ta lai Midang pawl cu um rih sehlaw. Senthang siseh, Mara siseh, Mi-e siseh, Zophei siseh, Zotung siseh, peng le tlang hmin khen in Khrihfabu nan dirh i nan dirh cang hnu ahcun Senthang tiah hmin nan khenh cang caah nan bu ah hin Senthang mi a si lomi nih pastor rak ṭuan a huam ti lai lo. Zakhat ah zakhat. Ka phan ah paoh ka chim tawnmi si. Nan pastor hi dawt u ka ti lengmang. Atu chan ah cun pastor ṭha ṭha a tlawm tuk cang. Pastor man ah hin pastor sawsawh kan duh cio lo. Quality ngeimi pastor kan duh cio ti cu. Quality ngeimi pastor, pastor ṭha an tlawm tuk cang. Kha lakah nan nih Senthang ca phei cu a tlawm chinchin. Atu hna hi zo hi Indiana lei ah hin Senthang bu pastor ṭha an hmu kho rih lo. Tu tiang Kawlram an ca an tlam kho rih lo. Motor ta sa a ruang phunphun ah simawk a si lo nain ti nan lungfimnak ca ti ve si. Nan pastor pa hi buai seh law ah um cang ko seh, hika rian ṭuan ka huam ti lo, hi bantuk mi lungkhong pawl hna a daw zong na kan daw lo ti seh law, in kal tak diam seh law, amah ca cun Khrihfabu tor an duh min tampi. 1 2 3 bak an lak colh ko lai. Hakha zong nih an lak khawh, Thantlang zong nih an lak khawh, a duhmi nih Laimi pawl nih an lak khawh. Nan nan nih nih cun Senthang lo cu nan lak kho ti lai lo. Halkha nih nan sinah rak ṭuan huam lai lo. Thantlang nih nan bu rak ṭuan awk ṭha ti lo. Senthang ti hmun um cang caah maw. Mah ca dawt u tiah dawtnak in zawnruahnak in thazaang an pekmi si. Nan i daw bak lo ahcun an kal tak te lai. Minung a si ve. Pastor pa um hlah sa ṭha nai hi amai ka van chim la ṭha lo. Si cu ti duhmi cu pastor le nanmah karah lungfahnak um sual maw? Khrihfabu le pastor karah asilole Khrihfabu le Khrihfa upa le pastor sorry mipi karah lungfahnak nan nei sual maw? Ruahnak kan cheuh lai maw? Lungthin damnak ding caah cu a hmasa bik in ti i thuhnak um lem lo tein na lungfahpi mi chim ko. Cucu damnak a fawi deuh lai. Minung tam tak zei ruangah remnak an ser kho lo, an lung a dam kho lo ti ahcun an lung zawtnak kha an thuhpi ruangah a si cu. An lung zawtnak an thuhpi. Cun anmah le anmah defend an tuah, an i phenh. Anmah le anmah kha an i phenh i an lungfahnak, an lungtlinlonak an i thuhpi i an i phenh caah khan midang kha sual phawt in an chim tikah an lung hi a dam kho ti lo. Kei zong ka nupi cu a lung, ka lung ka fak bal ve ko. Ka nupi tuahsernak ruangah ka nupi cu ka cungah lungfak bal ve ko. Sihmanhsehlaw kan i thupi lo. Nangmah ruangah keimah ruangah sual kan i phaw lo. Kha ka dawt. Hitin cutin a um ca cutin khatin ka lung a fak i hitin ka um ti khan sining tein ka chim. Cucu damnak hi a si. Cucu Jeim a ngan panga chung i chimmi bia a si. Pakhat le pakhat i phuang u, i chim u ti si. Ka von rel piak ta le maw? Jeim a ngan panga hi ti an chim. Lungthin damnak ding caah Jeim a ngan panga relnak 15 ka van rel piak lai. Zumhnak in thla nan cammi nih khan a zawmi kha a dam lai i Bawipa nih damnak kha a pek ṭhan lai i sualnak a tuahmi kha ngaihthiam a si lai ti. Cucaah cun nan sualnak kha pakhat le pakhat i chim u law pakhat le pakhat thla i cam u ti. Hallelujah. Von ka zulh piak. Cucaah nan sualnak kha pakhat le pakhat i chim u law pakhat le pakhat thla i campiak u. Ka lawm. Cuti nan tuah ahcun damnak nan hmuh lai ti. Hallelujah. Cutin nan tuah cu zei nan hmuh lai ti? Damnak nan hmuh lai. Lai holh ah a khen tukmi cu na lungthin ah nai uam a ti. Lungthin ah nan zawtpimi na lungtlin lonak kha a uam. Mah caah nangmah ruangah khatalei minung a ngaihchiat ahcun ngaithiam va nawl ko. Cu ve bantukin nangmah zong na lungthin lungfah na nei ahcun phuan ve ko, damnak ca khan si. Zei ruangah ti ahcun lungzawt bu in lungthin dam lo bu in Pathian rian ṭuan ti hi ṭihnung tukmi si. Kan thei dih cia maw? Zei ruangah ti ahcun duhsah duhsah te khai hma a fa te ning khin a nganpi ah a cang khawh. Atu lio ah cun aa theih le lo nain kha lio i a ka timi timi kha a ra te lai. Duhsah duhsah in hma a cang lai i a donghnak ah cun buainak nganpi ah lehrulhnak ah a chuak sual fawi te. Cucaah buainak nganpi chuaknak sign cun Hma nganpi nun sungnak chuahnak sai cun atu lio si i phuan hna u sih. Hallelujah. Kawl holh in cun yin phui nan te. Pakhat le pakhat i phuannak cu damnak hram thawknak si. Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Na phung umi von chim na lungthin chungah zeihmanh uam duh hlah von te. Ka phe thlu lo tein lungfahpi mi na nei maw nei lo? Nei maw nei lo? Na uammi um maw um lo? Na phuan a herh maw? A herh bak. Nang zong ngaihthiam nawl dingmi a um maw um lo? A um lai. Pheh thlu lo tein nu le pa le fale karah nawl ding um ahcun nawl u. Remnak ser u. Remnak na ser ahcun te nangmah kha khua awng na tong lai. Nangmah kha na lung uammi, na lung fahnak, na lung zawnnak kha nangmah kha a dam hmasa lai i nangmah na dam hnu ahcun midang damnak ding caah khan nunnak cerhti a luang te lai. Hallelujah! A luatmi nin a luatmi lawnglawng nih midang kha luatnak an pek kho ve. A lawmhmi lawnglawng nih khan mi lung an lawmhter khawh ve. A ngaihchiami nih zeitik hmanh ah mi an lawmhter kho lo. A zawmi nih zeitik hmanh ah mi an damter kho lo. Lungfahmi nih zeitik hmanh ah mi kha thanuamnak an pe kho lo. A lungfahmi nih mi lung an fahter chinchin. Lungzawtnak a neimi nih mi lung an zawtter chinchin. A ngaihchiami nih mi kha a ngaihchiatter chinchin. Na lungthin a biapi tuk. Hi ruangah hin kan thinlung kan zawtnak kan sining taktak kha kan i buaipi lo ca khan na hma kha a zual chinchin i nangmah kel peng pe um. Bawipa nih damnak taktak in pe ko seh. Cuti lo ahcun kan ṭhang ti lai lo hi. Na lungthin a dam hnu lawnglawng ah a lam kip in na ṭhancho fawi tein vung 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 tein na ṭhang te lai. Nu le va kar zongah, innchungkhar zongah, Khrihfabu zongah. Cun kan lungthin i ra ning a herhmi tampi lakah a dang pakhat ka van langhter lai. Cucu lungkhonnak hi a si. Kan lungkhonnak, kan lungthin ralring a herh taktakmi cu lungkhon. Bible chungah Hebrew ngan pathum relnak pasarih vun ka sul piak ṭhan a rang deuh lai caah khan cucaah Thiang Thlarau nih a ti bantukin nihin ah Pathian aw kha nan theih ahcun lungkhon in um hlah u. Zeiti? Lungkhon in um hlah u a ti. Nihin ah Pathian aw na theih ahcun lungkhon in um hlah u tiah kan ti. Kan lung a khon tuk ning hi a mak tuk lo si. Chin lumyo hi kan yuta tuk. Miphun dang he Kawl he mi pian minung hna he von tah ahcun Chin lumyo hi kan yuta. Cu tluk in mi cungah ṭhatlonak kan tuah lo, zer kan ngei lo. Nain Chin lumyo hi kan lung a khon taktak ngaihchia bak si. Cu lakah keimah ka bia si lo maw? Senthang 2016 ah Senthang peng ka va phan i a kum khannak kha khuaruk hrawng ka va phan. A kum hnihnak ka va kal ṭhan i khua thum ka va chap ṭhan. Kum thum pe in Senthang peng ah a dihlak ka va tlawng i khua hlei khat ka phan. Senthang peng ah Pathian zaangfahnak cheukhat khua hna cu voihnih hna man ka nolh Sur khua, Lungrang, Lungtar hna voihnih ka nolh ka ban khuapi deuh pawl cu phan dih le a hmasa bik kum ka va phan lio ah khoika khua na ka ti ka chim lem ti lo. Siapa te kan nih Senthang cu mi lungkhawn tak kan si te. Senthang nih ti bia si maw? Ka lio cu a ruah ka thei rih lo. A ruang cu theih ka ka si rih caah khan mu nan tu nan fa ka pu nan si caah khan ka van chim ngam ve le si. Si maw ka u ka pu ka van ti le ah si kan lungkhawn ka van ngiat tuah lai ka ti 2016 in thok in khan ka van ngiat peng hna i ah nan rak si deuh ko nan rak si ko ka theih. Kawl holh cu pia ma pio na ma ṭhawng phuai bak nan si. Dai zirzer te nan um nain te nan lungkhon ning cu a mak law law si. Tu miphun khi a phunphun si ka van kal i tahchun atu Senthang, cun Lautu, Mara, Falam, Zophei, Zotung, Halkha, Thantlang maw kha bantuk in khi Laimi Chin miphun zong miphun tete um cio i mah lakah hi a kan hal i a siapa pastor te Pathian rianṭuan pawl hi dawt zia hau miphun miphun ka van chim cak hau peng le tlang an ti lai cu a thiammi hi a hau deuh dah an si tiah kan hal ka van ruah le keimah ka ti bia si maw ka palh tong ko men Khai miphun vialte ka van chim cuahmah mi vialte lakah midawt an thiam ngaimi hi Thantlang peng sin ka thei. Keimah ka hmuh tawk ah maw? Hi ka tlawng balmi cuai thla in ka von zoh ah hin midawt an thiam, khual an dawt thiam, Pathian rianṭuan an thiam. Sile tiah kan hal ṭhan. Sile lungkhon deuhmi le a laih theih lomi, khual dawt thiam lomi hi ahodah an si lai kan ti. Ka chim lem lai lo. Si hlah. Nan mah nak zualmi zong um ve ko. A um taktak an ti. Le nain vei Thantlang lei kha cu midawh cu an thiam tuk ko na an nih kha cu biachim an thiam an nal tuk cu maw. An downside le ka ti bia cu. An lung um lomi bang chim an thiam an mak lo lo si. Ca ca ka zum sual dek mang. Nan khual cu an dawt an thiam law law bak si a mak tuk. Zeitluk dah dawt an thiam ti ahcun ti motor chung ka von chuah man ah cheukhat cu ai ai siapa ruah sur pa ni a ling tu ni thong te tiah ka von ka von kan tuah biak cu biakinn hmai le hit can te kar von hlan ah cun hlei nga ma a rau la ding mi ka ni thong a kan tum ti la ai chua la ti innka bakha kan nam khan le ni thong te bak khan a kan khum piak le ala an mak ngai puan sen a kan phah piak lo lawng kha ta Airport ah ka van kal sunglawi tak a rak kan dongh hna pangpar he vei he an ra hna le ai president don bantuk an kan don hna le ka sia lo a rem lo le lam mi dawt cu an thiam bak ve tha ngai ve kan miphun si ai dang cio cu mu le mah lakah hin nan nih pawl hi cu tlawmpal nan lung cu khon bak ko Bible chungah nan mah theng ka ti duhnak salo Laimi rere kan lungkhon Zapi huam vun chim ah cu Chin miphun hi kan lungkhon midai te kan si mi yu ta yu yu ta ta in kan um nain ce kan lungkhon ni cu amak lo lo si zehera ka lo ka lo tir salo Bible in chimmi mu Psalm chungah chimmi si saram bakin tahchun bakin akan timi ami fana chungah Psalm number 32 relnak pakua khan na hmuh lai Zahan zongah khan saram bantuk tiah khan a ti. Atu zong hi saram phun hnih pahnih a langhtermi a um tampi lakah hin. Psalm number 32 relnak pakua. Na duhnak zulhtir awkah chak le kaa lawmh a haumi rang le la bantukin hrut hlah a ka ti ti. Hnar sin von vi i hruai a herhmi rang le ya rang le la bantuk in hruh hlah a ti. Phun dang ka chim ahcun a mi hna kha Pathian in rang le la tiah saram phun hnih in khan tahchun bakin a tah i a chim ko. Rang bantuk in um hlah, la bantuk in um hlah a ti. Le maka ka thin a lak ngai. Okay, ziah Pathian nih hin a mi fa hna hi rang le la bakin saram bakin tah in a van chim hnga aw tiah zeiruang ah rang zeiruang ah la thengmang tiah a rang sining a la sining kawl study ka tuah keimah tawk teng ka kawl ka kawl ka kawl ve le ka von hngalhmi ka theih tawk maw rang a sining ka von chim hmasa ta lai vawlei cungah Rang hi a ral ṭha tuk. A mak tuk lawlaw ral ṭha. Cucaah ral tuknak ah an hmang rang hi. Zoh u law, a tak zong ah ka hlan lio chan zongah ral an tuk tikah rang an hmang. Rang cu zeitluk in bom a puak zongah meithal ah fei hen nam he a hawi le pawl amah ve lo pawl a thi zongah an ṭih bak lo cu maw rang cu a pah thluahmah ko. A hmai ah zeitluk rang tampi thi zongah a bawi le thi zongah rang cu ralchia bak lo. Pah thluahmah in a kal. Ṭih ti an nei lo rang nih hin a ral a ṭha tuk. Thi ding zong a ṭih lo. Fak ding zong a ṭih lo. Cucu rang a lungput a si. Ka ve bantuk in Khrihfa cheukhat zong hi rang lungput neimi nan tam ve. Pathian zong ṭih lo bak in. Calo maw? Na duhmi paoh na tuah ngam. Pathian na ṭih lo caah pe na duhmi na zoh ngam si cu. Pathian na ṭih lo caah pe na tangka na duh ning na hman ngam si cu. Pathian na ṭih lo caah pe sualnak tisa duhnak na duh duh in khai taksa duhnak na tuah ngamnak cu Pathian na ṭih lo caah si cu. Pathian ṭih taktak selaw hiti in um hnga lo si lo maw? Zo Bible chung zongah siseh, a leng zongah a takin Pathian a ṭih lomi hna nun ah zeitluk in Pathian nih dan a tat timi hi a tuanbia zong nih kan theih, kan mitmu kuttong zongah a cang lengmang ko nain hi tluk in na hmai kha mi nih dantatnak a hmu le so atu tiang sual ngaihchih ning Pathian lei kal cang ning ti zong hi ngeih loin na pah thluahmah rih. Caan caan ah hin rang lungput na lo pah hi. Calo maw? Cheukhat cu rang lungput ko nan lo cu nan ral ṭhat ve ning hi khuaruahhar a si. Khakha rang lungput si. La la kha cu rang bantuk a si hoi lo. La tu cu ralṭha si lo. La nih a kal cuahmah i a hruaitu a ngeitu pa hruai i la nih a duh ti lo hnu i ṭung ti a ṭhu cang ahcun te zeitluk in hnuk leng zongah a kah ti lo. Zeitluk in a hnu i fung he vuak chi len zongah ka duh lo ahcun duh lo si ko ti. A ṭhu top cang. Ra la cu a lungkhon tuk lawlaw si. La lungput si. Laimi cheukhat zong duh ti lo hnu ahcun zeitluk auh len zongah nan ra ti lo. Zeitluk in ti chi len zongah na duh bak lo. Zeitluk in vuak chi len zongah la cu fak zongah a kal hlei lo. Nuk zongah a zulh hlei lo. Cucu la lungput si. Saram lungkhon cemmi lakah la zong a tel ve. A mak lawlaw, a dabau ah a khon bak si. Sile nangmah le nangmah van ruat tuah. La maw na si rang. Zan ah rang lungput ka nei i chun ah rang lungput ka nei. Si lo maw? Nan lungkhon ve ning hi cu khuaruahhar ngaihchia bak si. Atu online ngaimi SCBC vialte rian na tuan lo inn ah na um ko si ahcun thazan sin thok rak ra u. Na ra lo cikcek bak ahcun teh a rai pum lam ka ti bia si maw? Online a rak ngai tampi um ko lai cu tu hi SCBC pawl kan theih hna cu. A ruang cu voi tampi ka ra ve pah cang tikah khin ka theihmi hmanh an ra lo hi tu hi. Inn ah na um dih ko ka theih ko. Ka nau online ka ra in telpi lai maw? Ti a tam tuk ca rak kuanmi pawl. Min cu ka chim lem lai lo. Atu ka bia nan ngai ahcun thaizan cu rian ṭuan lo mat ko ṭung ahcun a si khawh le bang ahcun nan member vialte cu block chung rih ko tu zarh chung khi ngai khawh lo ding man tuah ding a si. Salo maw? Inn i um ṭung i mah bu nih tuah ṭung i mu cu online kan rak telpi lai ti cu khakha lungkhon ti si cu. Le lungkhon le khon lo thazan an hmuh ṭhan te lai. Cucu lungkhonmi lakah kan tel. Le mah caah na lungthin a khon tuk. Khuaruahhar ngaihchiat bak in na lungkhon ning hi. Ziah Pathian na thangṭhat kho lo, na lungkhon ruangah a si cu. Ziah Bible na rel kho lo, na lungkhon tuk caah a si cu. Ziah thla na cam kho lo, hi tluk a fawimi, na lungkhon caah a si. Ziah Pathian caan na pek kho lo, na lungkhon caah a si cu. Ziah Thiang Thlarau hawikom na nei lo, na lungkhon caah a si cu. Toidornak le opposite ai ralkapmi kan ti lai cu sanchin pat cu lungkhonnak si cu. Mi lungkhon pawl, mi phorhlawt pawl, mi ua pawl zeitik hmanh ah toidornak an nei kho lo. Cun kha bantukin a lungkhonmi pawl zeitik hmanh ah an dam kho lo an thinlung. Dam na duh ahcun na lungthin ṭhumh hau. Kan hal tuah lai. La maw na si, rang maw na si, minung? Minung maw na si la? Na pawng um i vun chim. Minung na si ahcun la bantuk nung ti hlah van ti ta. Lungkhon ti hlah. Hallelujah. Mi lungkhon pawl an dam kho lo. Pathian bia a thei i a cohlanmi lawnglawng an dam. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Kan lung a khon tuk ruangah khan pastor siseh, Khrihfa upa siseh, Pathian rianṭuan siseh, mipi siseh, kan dam lonak a ruang tampi lakah pakhat cu kan lung a khon tuk caah a si. A ngaingai ahcun kannih Laimi hi Pathian bia a za tawk in kan thei tuk cang. Kawlram zongah siseh, Malaysia zongah siseh, atu US zongah siseh, Pathian bia hi nan theih tuk cang ko. Nain zia nihin ni tiang na theih tluk tein na nun ai thlen kho lo. Na lungthin pei khon cu. Pathian bia thawngpang ngaih pe na ngaih cu. Thlen nai timh lo cu. Pathian bia na theih tikah cohlan nai timh lo cu. Ni chuan chim sile na hei ni khuaruahhar chim sile aw si maw nan ti. Biathli biathuk van chim ai amak ko ve ti. Thasang ka lak na hei ti ko na zei thasang ka theih lo. Thlarau thasang maw, thinlung thasang maw, taksa thasang maw thei hlah. Nangmah ke bek man si. Lungkhon timi zei dah si? Zudin thengmang le am ka ngai te hi te chim ta lai maw? Sualnak a tuahmi minung nakin lungkhonmi hi nun thlen a har deuh. A ruang cu ti sualnak a tuahmi pawl cu an sual timi an theih tikah Pathian bia an theih le cangka in ei ka sual an i ngaihchih ahcun that's it an nun ai thlen ko. Lungkhon hi cu fix khawh a si lo. Lungkhon hi cu remh khawh an si lo. Zu din lengmang mi misual nakin lungkhon mi nun thlen a har deuh. Ai pum lomi sualnak tuah lengmang mi pa nakin te pum lengmang mi lungkhon mi nun thlen a har deuh. Khai lakah a zual khunmi kan chim hna lai. Pa pawl hi nan si. Pa pawl hin nan lung a khon ning khor a mak tuk lawlaw in zeitluk tiang na lungkhon tiah cun Bible chungah diamond in tahchun in chim. Vawlei cungah lung vialte a hak cangmi hi diamond a si. Jeremiah chungah chimmi si. Diamond tluk in nan lung a khawn na ti ṭhan. A mak tuk. Lung bantukin a hakmi thinlung. Zeitik ah dah na lung nai thlen te lai? Zeitik ah dah na lung nai ṭhum te lai? Hiti ka van chim lai. Lungthlennak um loin nun thlennak um kho lo. Na lungthin nai khontir chung zeitik hmanh na dam kho bal lai lo. Na duh le duh lo a sai lo. Dam na duh i thlarau ṭhancho na duh ahcun na lungthin na ṭhum hau te lai. Bawipa nih fiannak in pe ko seh. A za tawk in kan rak palh cio cang. A za tawk in kan rak sual cang. Atu sin thawk in kan lungthin ṭhum ve cang hna usih. Hallelujah. La bantukin ka duh lo ahcun duh lo ti ṭhut peng ti hna lo sih. Pathian aw kan theih i Bawipa bia a si ahcun yes Lord Bawipa tiah cohlan hna usih law kal hlan hna usih. Cu kong he ai khah ngaimi tahchunhnak pakhat cu Naaman nun ah khan Bible chungah maw nan theih cia ko lai ka van kaupi lem la tawi tel ka van chim ka van dihter cang lai. Naaman thingmui zawtnak a nei. Syria mi pa a si, ramdang mi pa a si. Pathian a biak lo si a si le biak. Thingmui zawtnak dam a duh caah khan a salnu te nih kha kan ram ah khin na zawtnak damter khotu prophet um Pathian um tiah khan a ti caah okay a siangpahrang sinah ca a ṭial tir i cuticun Samaria ram ah cun a ra Israel sinah khan a ra i Israel siangpahrang nih ca a rel tikah thinhun a puan a thlek. Mah tikah khi raltuknak lam a kawl ti a ruah. Prophet pa nih au kha kha pa kha thinphang hlah, ka sinah ra tir ko tiah a ti. Naaman cu thingmui zawtnak ngei buin dam a duh caah khan a van kal i prophet pa nih Jordan tiva va kal law voi sarih va hnim tiah a ti. Nan theih ciami konglam si hi. Va hnim a van ti. Naaman a thinhun. Nan Jordan tiva cu zei ah nan rel ti. Nan tiva nakin a let tampi a thianmi tiva tampi kan ram ah um. A voi tampi ka ṭawl ka kholh cang. Ka dam khawh lo caah pei. Tiah Naaman ai ruahchanmi cu sunglawi te an ka don ruah lai. Kei cu ralbawi ka si caah sunglawi te kan don lai i cuticun ka hma kha chiti thu piak lai i thluachuah ka hal piak lai, a Pathian sinah khan thla ka cam piak lai, ka dam lai tiah Naaman nih aa ruahchan. Nain prophet pa nih don zong a don lo, chiti zong thu piak lo, thla zong cam piak lo, kut zong chuan bak lo in inn cung bak minung a thla i a va au i kha Jordan tiva voi sarih van hnim a van ti tikah Naaman a lung ai fak sak tuk. A ṭha, ka hnim le lo ti, ka kir ko lai ti ba kir bak ai tim Naaman. Kaka zei ruangah lungkhon ti kha makha si cu. Amah le amah ralbawi ka si, milian ka si, miṭhawng paṭhawng ka si. Amah le amah a sang tuk ai hmuh, ṭhumh a duh lo. Nan theih cia ko. A Jordan tiva khan zawt na damnak um lo cu maw? A voi sarih hnim na zong damnak um lo cu. A Jordan tiva le a voi sarih ah dam ding siseh law thingmui vialte an dam dih ko lai cu. Mah kong kha Mathai pali ah chim ṭhan Jesuh nih khan. Damnak taktak cu mah a Jordan tiva ah le a voi sarih ah khan si loin Pathian bia nawl ngaihnak khan damnak si cu. Nain Naaman dam lo deng mang um kir a tim cang nain a salpa nih ralring a pe um ta rih ka bawipa ti. Hi nakin harmi man in fial selaw tuah nai tim selaw maw ti. Atu cu fawi tuk mi cu voi sarih va hnim na dam si le na hlawk ko lai cu, na dam lo zong zei ra poi, na rat ning te na kir ṭhan ko lai cu. A salpa nih ralring ai pek, a lungfim e cutak ko hi ta a ti. Cu tikah a lung ai ṭhumh, a lungkhonnak cu a lungthin ai ṭhumh i profet pa nih chimmi bia a cohlan i Jordan tiva a kal i nautat lo bak tein voi sarih a hnim tikah a dam timi nan theih bal ko lai. Cu chan lio ah prof Jesuh nih chim thingmui zawtnak tam tak Naaman chan lio a um nain Naaman pakhat te a dam ee tiah Jesuh nih Israel mi hna sinah a van ti tikah an thinhun tuk i lung an cher. Ai sorry, Jesuh kha tlang cung in tha an tim. An thinhun tuk a ti. Zei ruangah dah mah cu kong an chim ruangah Jesuh kha bia a chim ruangah Israel an thinhun. An lung a zaw i cun Jesuh a ti hnawhmi cu khoi si Pathian Pathian nan ti ṭung Pathian cu nan biak ṭung nain a nawl nan ngai ṭung lo nan lung a khon tuk khoi si Pathian nan nan bochannak le Pathian a nawl nan ngaihnak tati um ṭung lo a minpi lawng pei nan ngai cu Israel mi pawl hi Pathian an biak nain an lung a khon tuk i Pathian bia an ngai bak lo. Pathian biak timi le Pathian nawl ngaih timi ai khah lo cu. Atu kan nih Laimi zong zarhchiat cu Pathian kan bia ko, cheuhra cheukhat kan pek ko, Bawipa ca kan ti ko nain nawl ngaih nun cu kan nei huai ti lo. Kan lungkhon ning le kanmah duhnak lawng te kan zulh i kan kal. Mah caah Naaman bantukin lungthin i ṭhum ve cang hna u sih law Pathian lei ah kal hlan hna u sih. Hallelujah. Nangmah damnak ca a si lai. Bawipa nih fiannak in pe chin seh. Milung khon pawl an dam kho lo. Calo maw? Milung khon pawl dam kho lo. Dam na duh ahcun na lungthin ṭhumh ko. Upa ca um lo, ngakcha ca ti um lo. Dam a duhmi paohpaoh cu lungthin ṭhumh a hau. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Na pawng ummi kha thluachuah von pek ta. Milung khon pawl an dam kho lo tiah von ralring von pek ṭhan. Milung khon pawl an dam kho lo tiah dam kan duh ahcun kan lungṭhum a hau ma hau lo? A hau, a hau. Ka bia ka van phihnak a donghnak ah maw? Kan thinlung kan nunnak chungin zeiruangah dah nunnak cerhti a luang lo ti si ahcun kan thinlung chungah hmunthur tam tak a phih cang. Cucu khoika ah kan hmuh ti ahcun Abraham nih tikhur a cawh i Genesis chungah a cawmi tikhur cu a ral pawl in an rak phihpiak ṭhan hmunthur pawl he khan Isak a fapa chan a phan tikah cu a pa nih a cawhmi tikhur chungin ti chuak ṭhan seh ti a duh tikah a kal a kal i an rak cilhpiak cangmi a pa nih cawhmi tikhur hmunthur he phihpiakmi lung le vawlei he phihpiak cangmi vialte kha Isak nih a cawh ṭhan. Genesis 25 a si lai. A cawh ṭhan hnu lawnglawng ah ti a chuak. Isak nih cu bantukin Genesis chungah voi nga tikhur a cawh kan hmu. Pathian fa na si ruangah ral na nei lai lo tinak si lo. Na ralpa nih na thinlung chungah tukforh aa tim peng. Na lungthin a lak khawh ahcun ti na nunnak an hrawh khawh cang lai. Lungthin hi nunnak uktu a si caah na, na lungthin kha a phunphun in an lem lengmang lai i cun na lungthin chungin nunnak cerhti a luan khawh lonak ding caah hmunthur in an in phihkhat lengmang te ko lai. Cu hmunthur hna cu cheukhat cu tangka a si lai, cheukhat cu hnipuan a si lai, cheukhat cu miphun ṭanhnak a si lai, cheukhat cu nuamnak a si lai, a phunphun si. Hmunthur a phunphun in na lungthin an phihpiak lai i na nunnak na lungthin chungin nunnak cerhti Khrih dawtnak a luan khawh lo dingin an in phihpiak te lai. Zeikum van si ah ti luang seh ti na duh ahcun hmunthur vialte khoih dih, lak dih, hlonh dih a hau maw hau lo? A hau. Sile hal kan duhmi na lungthin chungah zei bantuk hmunthur dah a phih, a pit nangmah te ruat. Tuzan hrimhrim ah ruat law hlonh a herhmi hmunthur vialte hlonh cang hna usih. Hallelujah. Pathian hmai ah Pathian ṭih loin ralṭha takin na tisa duhnak na tuahmi sual na tuahmi vialte ngaihchih hna usih. Lungkhon riangmang in mah duhnak pi lawng kha i ruat in mah duhnak lawng kha focus in na lungkhonmi na thinlung na sualnak i ngaihchih hna usih. Pathian lei ah Bawipa nangmah nakin ka thinlung chungah vawlei nuamhnak social media phone Facebook tangka hnipuan cu bantuk vawlei ta lawng te ka lung ah ka khahter ka ngaithiam Bawipa tuzan ihsin thawkin kei na salnu na salpa ka nunnak nangmah lei ah mer ṭhan ka duh i ka lungthin kai thlen cang ko Bawipa ka bawm ko tiah Pathian lei ah mer ṭhan hna usih. Nun thlen na duh ahcun na lungthin thlen hmasa. Na lungthin na thlen hlan lo chung zeitik hmanh ah na nun ai thlen bal lai lo. Na lungthin in na nunnak a hnuk. Na von fian sual lai lo. Dawt ding ah nai timh lo ahcun zeitin ah kan lungthin kan i thlen lai ti ahcun a hlan ah na rak dawt lo tuzan i sin thawk in dawt ding ah i tim cang u seh. A hlan ah mi na ngaihthiam khawh lomi kha tuzan i sin thawk in ngaihthiam ding ah i thlen hna u sih. A hlan ah cun taksa duhnak kha na rak zulh tuzan i sin thawk in Pathian duhnak zulh ding ah lungthlen hna u sih. A hlan ah thla na rak cam lo tuzan i sin thawk in thlacam ding ah lungthin i thiam i thian hna thleng hna u sih. A hlan ah Bible na rak rel lo tuzan i sin thawk in nifa tinte Pathian bia ka rel cang lai tiah lungthin thlen cang hna u sih. Hallelujah! Zeitluk in ṭhancho na duh, zeitluk in teinu na duh, khi hla sorry hmailei pi ka ruannak sangah atu na sining kha buaipi hmasa. Atu lio i na sungmi kha teinak hmu khawh i zuam. Atu lio tu zan nihin nun kha thlen khawh i zuam. Na lungthin nai thlen ahcun Thiang Thlarau bawmhnak in na nunnak khuaruah ai thlen te ko lai. Cucaah kan lungkhonnak vialte, Pathian kan ṭih lonak vialte, kan chunglei hmunthur vialte khoih cang hna usih law, hlonh cang hna usih law, phuan cang hna usih law, kaltak cang hna usih law, Bawipa lei ah a thar in mer ṭhan hna usih. Bawipa nih damnak tak an pe te lai. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Sile thlacamnak tawi te ka van ngei pi ta lai. A donghnak kharnak si lo in te hau cio po ah Bawipa a si. Ka lungthin zaw ko. Aman ka lungkhawn ko Bawipa. Nangmah nakin vawlei le taksa duhnak ka rak zul deuh ko. Aman Bawipa, ka lungthin chungah hmunthur a tam tuk ko tiah nanmah te nan sining tuzan Pathian bia nih ai fiang ko i dam ka herh ko. Ka lungthin hmunthur vialte hlonh piak ka herh ko. Bawipa, ka lungthin nangmah lei ah ka rak i mer cang ko lai tiah lungthin biachahnak tuah duhmi nan um si le zaangfahnak te na umnak hmun van ka dir piak law thlacam ṭihnak pum ah na kan nei ṭhan hna lai. Ho cio paoh sile kan dihlak te thla kan cam ṭi hna lai i zaangfahnak te piano ka nau pa van ka tum piak law tiah. Cun musician pawl nih khin Jesuh lawng damnak timi tuan in nan rak sakmi hla kha ready tein rak i tim cia ko law thla kan cam chungah khan sile okay si ko seh law nan thiari lo sia keimah tu nih khin Jesuh lawng kan damnak si timi thangṭhan lak kan sak lai i keimah thluachuah peknak kan dongh lai. Mah hlan te ah khan kan dihlak tein tuzan kan theimi thawngṭha he pehtlai in na lungkhonnak, Pathian na ṭih lonak, na lungzawtnak vialte na sining nai fian ko i Bawipa kan herh ko, dam ka duh ko Bawipa tiah naa theih ko si ahcun na lungthin thlen dingah nai timh caah Bawipa ka bawm ko, a thar lam na hruai ko ka nunnak ah tu hlan bantuk in nangmah sehchih nun chunglei ah nangmah i hawikom in lunglawm thanuam tein thlarau le lungthawh ngai thlarau mei ka nunnak chungah alhter ṭhan ko tiah thlacamnak kan nei ṭi hna lai. Amen. Kan hrawm ṭi lai, thangṭhatnak hla kan sak ṭi hna lai. A donghnak keimah thluachuah peknak kan ca kan dih hna lai maw? Thlacam ṭi ko usih. Hallelujah. Lianngan bik Bawipa, kai lawm. Bawipa, lungthin hi zeizong vialte nakin a zer bik a si, ṭihnung taktakmi a si. Bawipa, kan nunnak a kan uktu a si. Ka Bawipa, ka Pathian nu, thinlung zaw cang hnu ahcun innchungkhar zongah a nuam ti lo, Khrihfabu zung zongah a nuam ti lo. Bawipa, kan thinlung dam a biapit zia tuzan ah Bawipa na kan cawnpiak. Kan thinlung nih kan nunnak kan uk i kan thinlung nih na nawl ngai le ngai lo duhthimnak chuahmi a si. Kan thinlung nih Bawipa zelngeinak, hakaunak, mah zawn lawng ruahnak, ṭhatlonak phunphun chuahter cu kan lungthin a si. Kan lungthin ah munthur a tam tuk cang Bawipa. Nangmah nakin Satan nih vawlei social media hmang zong in a kan thlen cang. Bawipa, kan nunnak chungah hmunthur a tam tuk cang kan lungthin chungah. Nangmah nakin chawva duh deuhmi an tam cang. Nangmah nakin social media duh deuhmi an tam cang. Nangmah nakin thilri hnipuan a duh deuhmi an tam tuk cang. Nangmah nakin vawlei rumnak a duh deuhmi an tam tuk cang. Hi hmunthur vialte Bawipa tuzan ah Bawipa suaipiak dih a herh zia na kan theihter ṭhan caah Bawipa kai lawm. Bawipa kan lungchung ummi hmunthur vialte khoihpiak, lakpiak, hlawnpiak lo in cun Bawipa a ngandammi thinlung kan nei kho lai lo. Kan thinlung a dam lo ahcun kan nunnak chungin nunnak cerhti a luang kho lai lo. Khrih dawtnak a luang kho lai lo. Bawipa, nihin ah COVID ruangah lung a zaw cangmi hna, Kawlram thawngpang ruangah lung a zawmi, tuzan ah na hmaika hin Bawipa, dam a duh ruangah a rami vialte hna an thinlung damnak run pek ṭhan ko. Bawipa, tuhlan bantuk in nangmah he nuam tein kal lan ṭimi nun run pek ṭhan law, thlarau lei ah mei alter ṭhan ko sawh tiah zaangfah kan nawl ko. Maw Thiang Thlarau Pathian, lung a zawmi vialte na damter ko. An thinlung vialte ah tong hna law Bawipa, a ngaihchiami nih lawmnak in khater ṭhan ko. Bawipa, lungzormi na ṭhawnnak pek ṭhan ko. A tha dermi na thazaang thar pek ko sawh tiah Jesuh min thluachuah ka pek Bawipa. Ka Bawipa, kai lawm. Tuzan ah a zawmi vialte damter na duh caah a thar in na aw na kan theihter ṭhan. Kan lungpuamnak le kan lungkhonnak vialte Bawipa, hi kan ṭhatlonak vialte damter na kan duh caah na kan auhnak aw tuzan ah a thar na kan theihter ṭhan caah na min thangṭhat si ko seh. Ka bia cu a lak in ka sinah kir lai lo. Tuah seh ti ka duhmi ka tlinter lai na ti bantukin an thinlung a damnak thawngin an taksa an thlarau an dam lai i a lamkip in zeizong vialte ah thluachuahnak tling an hmuh lai caah na min thangṭhat si ko seh. Na duhnak cu van ah tlin bantukin tuzan pumna rami vialte hi thawngṭha ngaimi vialte nun ah Jesuh Khrih thawngin na tlinh te lai caah ka Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Lawmnak bia chim cawk lo khamtu Jesuh nih min thla kan cam Pathian. Amen. Jesuh lawng kan damnak tiah thangṭhatnak la kan sak ṭi hna lai mu.